Welcome, good morning. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv mienh muoz bieqc daaih, mbuo zueiz jienv mbuo jiez gorn mbuo leiz-baaix orqc. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv, yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem online fai yiem dieh norm deic-bung fai laengz zingh meih mbuo yietc zungv juangc jienv ih ndorm baaix ceng Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv mbuo jiez gorn zunh bou waac se daaih maiv hnyungv siang, mv baac se aengx tov jaa jienv, jaa bun mbuo jangx taux jiex daaih wuov loz-waac wuov domh nauz ninh box taux mbuo siou gong fim nyaanh tengx wuov jiex Việt Nam jiu-baang maaiz ei caux maaiz TV fai orqc. Liuz nor tov mbuo domh nauz ninh duqv box liuz heuc mbuo dongh wuov jiex daaih nor leiz-baaix mbuo maaih mbienc se bun, se gorngv mv mbenc duqv maaih ih ndorm mbuo mbenc daaih se ih ndorm dangh mbuo zoux baac leiz-baaix cuotv wuov dapv wuov fangx yiem haaix nqaang ei wuov oc, yiem nqa'haav dieh wuov oc. Tov mbuo jangx taux naaic liuz, tov zuiz. Aengx bun mbuo jangx taux hiuv duqv gorngv norm qangx aqc nyei orqc, mbuo mingh daaih bieqc cuotv mbuo yiem lauz mienh dorngx mv nangc fangx mbienc, mv baac tov mbuo jangx nyei deix mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc norm อาทิตย์ mbuo duqv buangh nzengc mbuo nyei jiu-baang doic hnangv nor, mbuo taux daaih mbuo oix jienh gorngv waac yie ganh mv baac kungx la'kuqv meih waac zuqc zanc-zanc heuc jangx jienv, mbuo zuqc maaih social distancing, mv baac nzunc baav mbuo la'kuqv mbuo, mbuo hnamv mbuo mienh muoz jiu-baang doic taux daaih mbuo wuic buangh gorngv waac, wuic buangh waac nor mbuo yiem fatv deix nor, heuc mbuo jangx jienv yiem go duqv dien weic zuqc naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh mbuo oix nqemh haaix dauh fai mbuo simv doic fai, mv baac weic zuqc mbuo simv baengc nyei jauv hnangv, norm qangx bun mbuo jangx nyei deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo mbenc, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo baaix zaangc Tin-Hungh oc, mbenc mbuo hnyouv norm ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei en gengh hlo haic bun yie mbuo yietc zungv hnoi-hnoi yaac Ziouv nyei en hnoi-hnoi siang bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yaac bun yie mbuo duqv maaih sing-qiex duqv daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem biauv fai yiem ziex norm deic-bung duqv juangc jienv juangc norm qiex baaix ceng Tin-Hungh, bouh jiex Ziouv nyei mbuox faaux hlang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv gunv jienv baaix ceng Tin-Hungh yaac duqv haiz Ziouv nyei doz yiem Ziouv nyei douc waac mienh daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc yie mbuo fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nza'hmien suonx hnyouv suonx eix nyei juangc jienv dongh norm qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zanc naaiv ceix mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm orqc, yietc zungv jiez sin baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, za'gengh longx hnyouv haic. Buatc yietc อาทิตย์ buatc camv deix camv deix faaux orqc. Yie mbuo gorngv yie caux yie client gorngv hnangv haaix zanc daaih haih to go back to normal hnangv loz nor orqc. Liuz buatc laanh haaix ndau yaac guon nzengc, buatc hnangv gaux mv hungh hec haic, daaih nqaang daaih hnangv loz nor. Yaac maaih ziex dauh ih zanc nyei janx client naaic ninh mbuo maaiz biauv cuotv ga'nyiec nzengc orqc. Liuz ninh mbuo mv oix yiem bieqc mungv liuz, fai ninh mbuo zoux gong yiem biauv, maaiz trailer, ninh mbuo liemh zungv yiem biauv nyei. Liuz haaix ndau ninh mbuo haih yiem nzengc nyei liuz, mangc mv baac se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz mv deix hnoi ninh mbuo ndie duqv baqv camv liuz buatc mienh nzuonx camv, janx yaac nzuonx camv, customer yaac nzuonx liuz, nduov mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh orqc. Ziouv liuc leiz mbuo nyei goux mbuo yietc zungv nyei mbuo, mbuo bangc ninh qaqv dorh mbuo hnoi jiex hnoi, mbuo mv dorh naaiv bun mbuo ndortv hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo daaih mingh hiking nyei orqc, liuz korv-jatv daaih hiking heuc janx tengx yie mbuo an fangx, buatc yie mingh janx buatc mingh go deix lorqc, mv jangx taux orqc. Yie nyungc mienh yie se hnyouv liaauc, buatc haiz, liuz yie buatc go deix, yie buatc ninh go deix, naaiv ninh gamh nziex meih, hiuv duqv nyei meih AC naaic ninh biaux meih. O, benx yie gorngv mbuox ninh, I don't have coronavirus. Gorngv liuz ninh korv-jatv nyei orqc, nzunc baav naaic mbuo hiuv duqv, mv baac yie janx zoux doqc ziex nzunc nyei, mv baac yie daaih ok nyei. Yie gorngv nyei nor, mbuo daaih haih tiuv mbuo nyei AC hmien fangx haaix nor, ninh hiuv duqv mbuo Janx-Kaeqv yiem Janx-Lauv Janx-Taiv daaih mbuo, mbuo daaih, yie daaih engx nor, yie mv kaeqv dauh dangh hnyouv mun nyei nqa'haav, yie hnyouv mun loh. Yie, o, meih siev meih mingh go deix, yie ganh sekv-sekv gauh duqv yangh gauh longx, yie daaih hnangv nor yie daaih jiex mi'aqv orqc. Liuz nzunc baav maengc naaic mbuo daaih zuqc go duqv hnangv nor nyei, mbuo daaih zuqc mienh daanh, zuqc mienh zoux doqc, mv baac mbuo dungx give up liuz weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnyouv haaix nor, mbuo maaih baengc yiem mbuo hnyouv orqc, yiem mbuo nyei sin liuz nor ninh ganh ganh nziex mbuo hnangv nor, orn hnyouv mbuo duqv ndortv hnyouv liuz gunv bungx laangc nyei yiem orqc. Liuz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Laengz zingh baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Baengh gengh qiemx zuqc diuh nzung orqc, mbuo gengh zuqc lift mbuo up hnangv gorngv bouh mbuo faaux norm ziangh hoc mbuo jangx taux zinh ndaangc wuov mbuo nyei longc mv maaih baengc nyei ziangh hoc mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix nyei lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Liuz mv douc zoux gorx mbuo nzauh haiz gamh nziex orqc, sung soux liuz mbuo mv bangc gamh nziex, mbuo aengx jiez sin daaih mbuo aengx baaux nzung ceng Ziouv. Singx Lingh caux mbuo dongh yiem jiex mingh ndau wuov da'nyeic diuh ndau wuov, mbuo a'hneiv duqv benx Ziouv Yesu nyei mienh orqc. Aamen nyei fai orqc? Ok, mv nzunc nor ndau wuov zueiz njiec duqv orqc, fongc hoc guanh tov cuotv oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh longx hnyouv haic yaac a'hneiv haic duqv nzuonx taux naaiv Ziouv nyei singx dinc daaih yietc zungv gapv zunv doic baaux nzung ceng meih Ziouv. Za'gengh dongh mv norm mueiz naaic gengh haiz maaih mueiz haic, lengc jeiv yie mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv Tin-Hungh nyei, ndau wuov yiem Ziouv nyei singx dinc duqv taaih meih, yaac mv gamh nziex gorngv haaix dauh haaix dangv zuqc yie mbuo. Yie mbuo sienx gorngv Yesu meih caux yie mbuo dongh yiem, yie mbuo gengh bungx laangc nyei ceng meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih camv jiex, lengc jeiv norm ziangh hoc tov Ziouv Tin-Hungh ndau wuov bun yie mbuo jorm hnyouv jiex daaih, aengx nzuonx daaih lengc da'yietv dorh yie mbuo nyei lingh wuonh, dorh yie mbuo nyei ziangh maengc fongc horc meih. Mv baac da'nyeic yie mbuo oix zuqc fongc horc zinh nyaanh zoux meih gong, dongh meih ceix bun yie mbuo, dongh meih za'gengh duqv ziex nyungc yie mbuo mv horpc zuqc duqv, mv ziqc duqv bun, meih yaac bun yie mbuo duqv jiex daaih, bun yie mbuo yaac ziepc zuoqv nyei win nzuonx meih nyei buonc, nzuonx zoux meih gong. Maaih ziex nyungc gong zoux se jangv gorx mingh mv gaengh gormx naaiv lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih camv jiex, meih bun noic bun yie mbuo yaac maaih noic diev, yaac bun yie mbuo yaac maaih hnamv bun ganh dauh, hinc yie mbuo njang bun taux ganh dauh yiem meih zoux nyei za'eix zoux taux ziangx. Yie mbuo laengz zingh meih yaac tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz, yie lengc jeiv yie mbuo jiu-baang mienh muoz dauh dauh dongh sienx meih, bun ninh mbuo bungx laangc nyei sienx meih, bungx laangc nyei yiem meih. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv mv bun ninh mbuo ngorc, Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, goux ninh mbuo yietc hnoi muonz-muonz, yietc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, ndau wuov lamz jienv mingh aqc nyei. Yie mbuo yaac mv bung ndortv, yie mbuo se ei jienv meih nyei waac zoux taux ziangx. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo ziepc zuoqv bun meih norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Nqa'haav laai Tin-Hungh oc, tov bun mbuo nyei m'zing mangc ziepc nzaangc jaax. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv taux ceng Ziouv, hnamv taux yie dauh. Yie nzuih baeng ceng meih Ziouv, yie setv hnyouv zungv ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv ceng Ziouv, hnamv taux yie dauh. Yie nzuih baeng ceng meih Ziouv, yie setv hnyouv zungv ceng meih Ziouv, fungx yie maengc zoux nzengc meih, zoux meih nyei bou. Zungv njiec nzengc mbuo naaiv orqc, nyungc mbuo zueih njiec duqv oc. Yie naaic zuqc mv duqv nyungc air wake wuov, yie mbuo hnoi mingh ndiev wuov zung mbuo biauv oc, yie buatc ninh mbuo horngc naamh an jienv nyungc ga'naaiv. Nyungc ga'naaiv naaic yietv bieqc liuz nor se gaax maah, deix dangh jaa horn nyei waac nyei nza'baengx naaic om nzauc oc. Yie haih gengh haih smell dangh haaix dauh nyei lov naaic bieqc duqv. Mingh haaix ndau naaic nyei muoz-doic yaac zuqc korv mbuo nor, heuc ninh mbuo zorqv ninh mbuo ga'naaiv naaic guangc nzengc, yie za'gengh haih mingh kouv, haih ziangh duqv kouv daaih oc, naaiv allergy daaih. Wuov bun mbuo ih hnoi aengx gauh camv deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Oix orn hnyouv mienh muoz-doic hnangv lorqc, wuov se mv zeiz faaux daaih zunh doz. Orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic, yaac bun mbuo aengx haih orn hnyouv dongh wuov youz biauv mv haih daaih wuov deix wuov, bun ninh mbuo, ninh wuov youz biauv yaac maaih mienh caux ninh mbuo jiu tong, orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo yaac maiv ndongc nyungc. Mbuo daaih nyei yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv laanh buatc laanh, naaiv se benx longx haic. A'hneiv haic, nduov wuov mbuo lauh lauh, mbuo buang jienv hmien mv buatc hmien, mv baac mbuo gorngv waac naaic oix nzengc fatv zien-zien nor, janx ninh mbuo ziouc se heuc mbuo leih go nyei oc. Gorngv waac naaiv mv dungx ba'laqc dengx fatv. Jangx zuqc yie mbuo nyei hnoi yie mbuo mingh wuov Wangc Meix mbuo biauv wuov, mingh tengx ninh mbuo daux gaux wuov, za'gengh maaih yietc feix cun hnangv mingh taux nza'baengx aqv. Weic zuqc domh nzoih norm ndung gorngv waac naaic oix zuqc mingh fatv nyei nyuoqc. Ninh mbuo yaac mv buang nza'baengx hnangv nor. Hnangv nor naaic, mbuo mingh mangc baengc mienh nor, gorngv mbuo haih jangx duqv nor, mbuo dorh jienv naaiv mingh, mingh taux mbuo buatc biauv-ziouv mv maaih nor, mbuo bun ninh mbuo. Caux ndau wuov Cengx Luangh nyei maa faam fing dorc wuov, ninh yaac mv buang. Hnangv nor mbuo mingh nor, mbuo dorh jienv naaiv mingh taux buang jienv caux ninh gorngv waac yiem fatv ga'fatv deix hnangv nor. Yie oix orn mienh muoz-doic nyei hnyouv. Ih zanc mbuo maaih naaic Cengx Luangh nyei maa caux Cengx Luangh aqv. Ninh mbuo i dorn-maac buangh zuqc kouv. Cengx Luangh ninh nyei hnoi Friday wuov morning wuov ninh paaix mbu'nziu. Liuz ih zanc se mv gaengh haih gorngv fun la'haaix yiem wuov hungh morc nyei, nziex biei biaa hnoi juqv hnoi yaac mv hiuv ninh cai nzuonx. Nzuonx daaih yaac ninh mbuo yaac qiemx zuqc mbuo mingh tengx ninh mbuo nyei, tengx ninh mbuo dorh nyanc hopv mingh bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo Orv la'haaix nor ninh mbuo maaih nyei lorqc, buangv duqv yiem nzengc. Liuz mv haih zouv, ninh maa naaic hnamv daaih aqc duqv zouv. Mbuo mingh mbuo zouv laengz maeng. Orv nor, zien-zien orv nor ninh mbuo mv ndaaih oix nyanc ziex, oix nyanc laengz maeng, laengz maiv, laengz jaaix la'haaix. Mv deix naaiv gorngv mbuo jiu-baang doic haaix dauh kungx maaih hnyouv mingh nor, meih mbuo mbuox yie yaac duqv, mbuox ndau wuov Yunh Buv Nauz yaac duqv nyei, Yunh Ninh Nauz wuov. Yie mbuo weic zuqc yie mbuo mingh buatc jiex ninh mbuo dorngx nyei, ninh mbuo biauv nyei oc. Ninh mbuo dorngx naaic, m'diuh jauv naaic maiv mbuox oc, daaih yiem Leni jauv aqv. Yiem wuov zanc wuov ndau wuov jouh wangc wuov, saeng-wangc mengh mbuo, yiem wuov norm loz apartment jieqv nyei wuov, wuov maengx bung ziqc jauv wuov, yiem jiex mienh mbenc wuov, norm apartment wuov, daauh norm wuov, ninh nyei biauv yaac, ninh mbuo nyei biauv naaic daaih yiem naaic daauh kang nyei naaic, ndiev ndau bengh kang aqv, daaih yiem naaic doix jienv naaic, doix jienv mbuo nza'hmien maengx wuov Leni jauv naaic aqv, daaih dongh norm aqv. Hnangv nor, gorngv mbuo mingh nor mbuo bieqc ninh naaic, bieqc ninh naaic gaengh ndaangc naaic, wuov mv zuqc yangh wuov domh gaengh mbuo, ninh muangx mv haiz. Mv baac gu'nyuoz naaic ninh koi, mbuo koi jienv borngz yiemc nyei, ninh zueiz gu'nyuoz mangc jienv wuov gaengh ndaangc, naaic backyard naaic. Taux naaic mbuo, ninh mbuo weih jienv diqv dien laatc wuov, maaih gaengh nyei mv baac mv lock, mbuo waan daaih mbuo bieqc mingh aqv. Gorngv ninh mv jangx mangc mbuo nor, mbuo mborqv naaic gingx window naaic, nor ninh buatc aqv, ninh daaih koi hnangv nor. Nduov, ninh gengh qiemx zuqc mienh tengx nyei nyungc. Nduov, gorngv mingh nor mbuo yaac zuqc bun hiuv duqv haaix dauh mingh, ih hnoi haaix dauh mingh, njang hnoi haaix dauh mingh nyungc. Ih hnamv daaih nduov, yie caux nduov Yunh Ninh Nauz nor, yie mbuo hnamv daaih nduov weekday nor, yie mbuo haih gauh mingh camv, yie mbuo i dauh nor, hnamv daaih gauh haih tengx deix. Mv baac mbuo jiu-baang doic nor, mbuo yaac zoux gong, bun meih mbuo hiuv duqv. Mv baac gorngv mbuo maaih hnyouv tengx mbuo kungx wuov nor, mbuo haih mingh duqv nyei oc. Nduov, taux tengx luangh nzuonx daaih naaic nor ga'fatv aqv. Nduov, hnamv daaih ninh siang naaic nor, janx daaih mv gaengh bun ninh bouh haaix nyungc hniev. Liuz nor mbuo yaac oix zuqc tengx nyei, weic zuqc ninh mbuo yaac benx jienv mbuo nyei jiu-baang member nyei oc. Hnangv nor nduov, bun mbuo domh nzoih hiuv duqv daux gaux weic ninh mbuo, daux gaux weic nduov Uv Zinh nyei maa Wangc Meix wuov oc. Nduov Uv Zinh nyei maa se maaih mbu'nziu mv henv nyei baengc, maaih nduov piom, nduov tauv qiex aqc nyei jauv. Liuz nor nduov janx gorngv ninh mv haih yiem, mv gauh lauh 6 hlaax nyieqc. Hnangv nor ninh mbuo fu'jueiv se nzauh nyei. Mv baac mbuo buatc janx gorngv nyei waac maaih deix yaac mv doix orqc, mv zien. Ih jangx zuqc wuov zanc wuov saeng-guangv, saeng-guangv janx gorngv daic aqv. Ninh gengh daic aqv, heuc mingh mangc ninh. Nduov yie mbuo mangc daux gaux bun ninh, liuz ninh nqa'haav ninh longx daaih ziangh duqv 3 hnyangx. Fun daaih nduov janx gorngv nyei waac mv zien hnangv nor nyungc. Nor laengz zingh Tin-Hungh, oix hnyouv mienh muoz-doic, nduov mbuo benx zoux wuov norqc muic oc. Wuov nyei yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz mv tuix bouc. Mv gunv deix baengc daaih hoic, haeqv zuqc mienh gox mienh, nduov, weic zuqc mv nyungc baengc naaiv ninh daaih se daaih ninh zorqv mv duqv mienh lunx mienh lorqc, mienh lunx mienh henv. Ninh daaih lorz mienh gox mienh zorqv. Hnangv nor mienh gox mienh cingx daaih oix zuqc bingx, oix zuqc nduov simv. Hnangv nor yie cingx daaih nduov gengh simv nyei, weic zuqc nduov janx gorngv, gorngv dangh jienv naaiv nyei mienh nor mv buangh COVID baengc. COVID baengc mv haih hoic duqv zuqc. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc dangh naaiv, oix zuqc nzaaux buoz. Yie yaac za'gengh sienx nyei nyuoqc, nduov yie buatc, mbuo buatc cuotv TV naaic maaih deix mienh mv buang, mv buang nor yie gengh zuqc aqv. Hnangv nor buang wuov deix yaac za'gengh mv zuqc. Yie mangc yietc norm nyungc zeiv, yie mangc nduov president nduov, ninh mv dangh wuov, ninh mv dangh, ninh mv muangx doctor nyei waac. Doctor gorngv ninh mv muangx, ninh dangh, guaih dangh tong ninh fingx hnangv, ninh zuqc mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mangc wuov Joe Biden, ninh longc jienv jiex, ninh zungv guaix wuov dauh. Hnangv nor naaic nduov ninh buang jienv nyei, mv baac ninh gox, mv baac ninh hnoi-hnoi ninh ih zanc se yiem nyei, hnangv nor mv zuqc nyei hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo yiem mienh camv dorngx naaiv mbuo gengh oix zuqc buang jienv nyei. Gorngv mbuo mv buang naaic nduov mbuo mv hiuv haaix dauh. Mv nyungc baengc naaiv ninh taux mbuo nyei sin mbuo mv hiuv. Norm baav อาทิตย์ mbuo zungv mv hiuv. Liuz mbuo laaic duqv mbuo buonv-sin wangc siangx nyei, mbuo mv maaih mienh gamh nziex mbuo fai mbuo haih mbuoqc mv duqv fai deix naaic mbuo mv dungx hnangv nor hnamv. Haaix dauh yaac oix zuqc mbungh nyei. Ninh benx hnangv gorngv ging, hnangv ndau Ging-Sou gorngv nor, hnangv Saadaan ninh mei jienv daaih lorz mienh ngaatc nyanc wuov nyungc baengc naaiv se hnangv nor nyungc. Mbuo zuqc faix fim mbungh jienv mbuo ganh. Hnangv nor laengz zingh oc. Baengh orn ndorm bun dongh maaih deix lauh deix mv duqv buangh wuov deix. Haaix zanc yie duqv maaih qangx jiu tong, maaih qangx buangh doic nor haiz a'hneiv nyei. Tov zuiz weic zuqc benx mbuo nyei hmuangv doic, benx mbuo nyei hmuangv doic, yietv leih lauh deix nor yietv buatc nor, o, a'hneiv duqv buangh. Lauh deix mv buatc aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnamv muonc nyei mienh nor, maaih deix mbuo gorngv, ndau wuov nyei lauh deix mv buatc meih niaa, ninh mbuo mv nangc oix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc biauv mienh mbuo gorngv zipv doic fai gorngv ndau wuov zieqv doic nyei waac se benx longx nyei waac. A'hneiv mbuo yietc zungv duqv caux jienv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv jang wuov fu zanc gorngv taux mbuo don norm faang nqa'haav, norm faang se lengc jeiv nyei bun mbuo fongc horc mbuo nyei hnamv. Juix maaih ziex nyungc mbuo haih hinc hnamv, mv baac weic go haic nor mbuo mv haih hinc hnamv bun mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv yiem Việt Nam deic-bung mv duqv liuz nor mbuo hinc benx qaqv, benx zinh nyaanh mbuo dapv jienv wuov faang. Mbuo oix siou norm hlaax jomc, ih hnoi aengx bieqc wuov norm leiz-baaix liuz, deix mbuo gapv jienv dongh hnyouv gorn mangc gaax duqv mbu'ziex. Mbuo haih duqv dorh mingh ndau wuov tengx ninh mbuo maaiz eiv bun ninh mbuo zueiz. Gengh korv-lienh haic oc. Hnangv mbuo buatc yie ziux fangx jiex daaih wuov, ninh mbuo zueiz ga'ndiev pangh, zueiz ga'ndiev ndau zoux leiz-baaix ziex norm ziangh hoc nyei, za'gengh kouv haic bun ninh mbuo. Mbuo maaih eiv longx gau, eiv mau gau, mv baac noic mv duqv mienh daaih caux mbuo zueiz. Ih zanc mbuo leiz-baaix dorngh maaih ziex norm leiz-baaix dorngh, maaih eiv mau kuh zueiz gau, mv baac mienh mv daaih zueiz. Yiem Janx-Zei Guoqv ninh mbuo jorm hnyouv gau buoqc zaangc Tin-Hungh, zueiz ndau zueiz pangh hnangv, kouv gau, mv baac ninh mbuo laengz zueiz yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo gauh camv mbuo haih korv-lienh haic mienh gox mienh wuov deix nor maah. Hnangv nor nor se mienh muoz-doic yiem ih hnoi aengx caux bieqc norm leiz-baaix, ndau wuov faang an jienv nqa'haav nqaang nyei, dongh mbuo haiz ndau wuov eix duqv fongc horc wuov deix mbuo ndau wuov hinc mbuo nyei hnamv benx zinh nyaanh nyei qaqv liuz deix mbuo haih duqv juix mingh bun ninh mbuo. Ih hnoi nyei zunh doz waac borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie taan taux gapv-jaaix caux gong. Mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv yiem wuov norm hnyangx-gorn yie jiez gorn ndau wuov zunh doz benx houx-dauh nyei zunh doz gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Yie dorh mbuo mangc taux ziex yiemc ziangh maengc nyei gapv-jaaix, bieqc taux ndau wuov nyei gong. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix ndau wuov naaiv njiec tengx, ndau wuov tengx taan Ging-Sou. Bieqc naaiv feix hlaax daauh norm leiz-baaix mbuo juangc jienv hoqc Yesu panh nangh zipv. Yiem naaic norm feix hlaax mbuo hoqc taux gapv-jaaix caux jiu-baang. Gapv-jaaix caux jiu-baang. Liuz aeqv, bieqc hmz hlaax mbuo hoqc taux nqa'haav laai norm houx-dauh se gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Yietv ziangx liuz deix i norm hlaax nor, jiu-baang mienh gox yietc zungv nzuonx daaih aengx tengx jienv ndau wuov taan Ging-Sou. Hnangv nor nor yiem naaic mingh ndau wuov yie taan nyei Ging-Sou se mv zeiz haih duqv borqv jienv benx yietc norm yietc norm houx-dauh zunh taux ziangx. Se taux haaix dauh nyei buonc taan Ging-Sou nor, wuov dauh mbenc nyei houx-dauh. Hnangv nor nor cingx daaih aengx hnangv ndau wuov jiex daaih wuov nor, aengx duqv juangc jienv haiz camv dauh jiu-baang mienh gox ndau wuov tengx taan lingh wuonh nyei lai-hnaangx bun mbuo. Mv zeiz nor, yiem wuov norm hnyangx taux norm hnyangx nor meih mbuo haiz yie taan Ging-Sou zengv maac deix nyei oc bun mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou se benx da'nyeic borqv fai da'nyeic kang gorngv taux ndau wuov gapv-jaaix caux gong. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo funx muonc mbuo nyei ziangh maengc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mbuo nyei qaqv naaic, mbuo nyei ziangh hoc naaic gauh camv bun gong mi'aqv. Mbuo njormh nyei ziangh hoc zungv mv gaux ndongc mbuo bun gong. Maaih deix haih njormh duqv se ndau wuov nyei 6 norm mingh lorz 7 norm ziangh hoc. Maaih deix liemh mv duqv, maaih deix yietc muonz naaic duqv biaa norm ziangh hoc dongh wuov zoux gong, zoux i norm gong nyei mienh wuov. Maaih deix zoux i norm buangv ziangh hoc nyei gong, maaih deix zoux norm buangv ziangh hoc, zoux norm mv buangv ziangh hoc nyei gong wuov. M'deix naaic mbuo bueix m'njormh nyei ziangh hoc naaic za'gengh zoqc gau. Liuz aeqv, mbuo aengx bun ziangh hoc mbuo nyei hmuangv doic aengx gauh zoqc. Hnangv nor mbuo mangc gaax mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mbuo yietc zei yiem Meiv Guoqv deic-bung lauh, mbuo yietc zei piatv qangx jiu tong caux mbuo nyei hmuangv doic, dongh wuov lengc jeiv nyei zoux gong camv wuov deix. Yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo mingh zoux gong naaic hnangv nor, ziangh biauv mienh juangc jienv mingh. Ziangh biauv mienh juangc jienv mingh zoux gong, ndongc haaix lauh ndongc haaix ndaauv, mbuo yaac buatc doic caux doic jiu tong gorngv waac, buatc hmien buatc mueic. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung zoux gong nyei ziangh hoc meih mingh yietc bung gorqv, yie mingh yietc bung gorqv. Maaih qangx mbuo haih duqv buangh dangh baav, maaih qangx mbuo liemh mv duqv buangh. Taux hitv kuonx fai dingh gong nyei ziangh hoc, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv, mbuo duqv buatc doic hnangv naaic. Naaiv deic-bung nyei gong gengh zoux bun mbuo zorqv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei qaqv njiec gong gauh camv jiex mbuo ganh. Gorngv taux Việt Nam mienh longc nyei waac gengh zuqc. Mbuo mingh zoux gong naaic maaic qaqv, zorqv mbuo nyei qaqv mingh maaic, mingh bietv zinh bietv nyaanh, bietv taux mbuo gox aqv. Dongh janx waac gorngv ndo wuov nyei retire mv joux waac naaiv, yie haiz maaih eix leiz nyei mbuo mienh naaic, ndo wuov mv nangc maaih. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zoux gong, yietv hmuangx, hlaax yietv dorng fai ndo wuov nyei hnoi yietv ziangx naaic, mbuo zungv haiz kouv aqv, mbuo zungv tired, kouv gau, kouv jienv nzuonx, nzuonx taux biauv daaih. Aengx dongh wuov m'sieqv dorn wuov deix benx maa wuov deix, yiem gong bun nzengc mbuo nyei qaqv gong, nzuonx taux biauv daaih corc zeiz mv gaengh ziangx. Oix zuqc aengx zouv nyanc zouv hopv uix fu'jueiv, aengx goux fu'jueiv, liuc leiz fu'jueiv. Se gorngv m'jangc dorn lueic fai ndo wuov nyei mv zouv lai hnaangx nyanc nyei mienh, oix zuqc aengx liuc leiz weic ganh nyei nqox. O, m'sieqv dorn gengh kouv. Yie caux Steve yie mbuo i dauh sung buoz ndaangc weic zuqc yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo hnangv nor, ndo wuov nyei mingh zoux nyei gong nzuonx taux biauv daaih, yie gorngv yie ganh, yie mv gorngv Steve weic zuqc Steve naaic ninh jienh nyei. Yie gengh lueic, lueic zouv nyanc zouv hopv nyei jauv yie lueic, aengx caux jienv maiv haih zouv mv duqv benx nyanc. Ndo wuov mienh naaic taux yie hnoi yie kungx haih gorngv yie zoux i nyungc liouc nyei. Da'yietv, ndo wuov nyei wuov, dongh wuov mbuo zorqv wuom-jorm dox jienv ndo wuov maaih maaih nyanc wuov nyungc wuov, janx heuc instant noodle wuov. Mbuo zorqv mv zuqc zoux haaix nyungc, meih yietv gorngv gorngv daaih, zorqv laapc liuc gorngv gorngv daaih, dox jienv liuz, ndo wuov mienh zorqv wuom-jorm daaih, ndo wuov nyei dox jienv liuz, zuov yietc buon i buon nyei dorngx ninh mau nyanc aqv. Maaih deix zungv zuov duqv ninh mau, ndo wuov oix nyanc haic aqv. Hnangv nor nor ziouc gaanv jienv mingh dapv microwave, gaanv jienv mingh dapv microwave bun ninh zouv zuoqc siepv deix. Da'yietv nyungc haih zoux hnangv naaic, da'nyeic nyungc haih caauv jaux. Mbuo naaic hnangv. Weic zuqc wuov zanc yie bieqc Meiv Guoqv deic-bung daaih yie ndo wuov maiv haih waac, gengh maiv haih waac, maiv haih waac maiv haih nzaangc. Liuz janx dorh yie mingh bieqc ndo wuov horqc dorngh. Bieqc horqc dorngh ndo mbuo nyei gorngv waac camv deix nyei horngc naaic, mbu'ziex norm horngc yie ndortv nzengc, maaih zuqc maiv mengh baeqc mv bieqc hnyouv. Liuz maaih i norm horngc yie ndo wuov zoux duqv jiex, maaih i kang hoqc nyei jauv yie zoux duqv jiex. Da'yietv kang se ndo wuov ninh mbuo heuc PE fai physical education, dongh wuov bun mienh mingh nyienz a'nziaauc saaix tiux ndo wuov sorngx qaqv wuov. Norm nor mv piatv aqv. Janx kuv heuc tiux ndongc haaix go yaac tiux duqv. Heuc ndo wuov nyei hnangv haaix nor nyienz yaac nyienz duqv, m'kang mv piatv. Da'nyeic norm horngc ninh mbuo dorh yie mingh hoqc zouv lai hnaangx aqv, mv zouv haaix nyungc mingh hoqc caauv jaux. Mingh njaaux caauv jaux, caauv haaix nyungc jaux yaac hnangv haaix nor, zouv haaix nyungc jaux hnangv haaix nor, wuonh ndo wuov jaux hnangv haaix nor. Aeqv, m'kang ndo wuov yaac mv piatv. Aeqv, saaix duqv deix i kang hnangv. Jiex mingh wuov deix naaic mbu'ziex norm horngc doqc ndortv nzengc, weic zuqc mv haih waac mv hiuv, mv mengh baeqc janx gorngv haaix nyungc mbuo mv hiuv. Hnangv naaic nor maaih i nyungc yie haih zoux cuotv liuz naaic ndo wuov mv haih zoux. Ganh nyungc nor gaengh ka'ndau nyei gong, ndo wuov nyei fioux miev la'haaix deix nor ndo wuov nyei haih fioux aqv. Nzunc baav tengx goiv fuqv ndo wuov hnyapv deix ninh nyei, ninh zuangx deix ndo wuov ga'naaiv zuangx yiem nqa'haav nqaang benx hun. Mbuo gorngv ndeic nor maiv haih gorngv mv duqv aqv, gengh yietc aax yaac mv zuangv. Zoux hun, nzunc baav mingh tengx ninh hnyapv ninh nyei miev. Taux faanh buatc maeng nyei ga'naaiv nor, yie daaih gorngv funx naaic miev, janx waac gorngv weed, yie daaih baeng guangc nzengc. Ziex nzunc tengx ninh baeng ninh nyei longx nyei lai, ninh nyei biangh, dongh wuov mv gaengh cuotv biangh wuov daaih buatc maeng hnangv, mbuo daaih baeng guangc aqv. Aav dangh ninh cuotv mingh mangc aqv, Yie heuc meih baeng miev hnangv niaa, mv zeiz baeng lai niaa, mv zeiz baeng yie nyei biangh niaa. Yie gorngv yie daaih zieqv mv duqv, daaih buatc miev maeng nduqc nyungc daaih tengx meih baeng guangc nzengc nyei, mv gauh longx. Se yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic se hnangv nor. Gorngv taux gong nyei jauv oc, mbuo yiem naaiv deic-bung maaih deix mbuo gengh ndau wuov maaic gong maaic qaqv camv haic nyei. Mbuo funx ziangh hoc, jangx yie funx siepv-siepv nyei, ndau wuov se gorngv mbuo zoux buangv ziangh hoc, janx waac gorngv ndau wuov 8 hours a day, yietc hnoi mbuo zoux hietc norm ziangh hoc gong nor, yietc hlaax nyieqc naaic, dongh wuov mbuo zoux buangv ziangh hoc naaic, mbuo ndongc haaix yaac ndau wuov nyei bun naaiv 30 lengh mingh lorz 40 norm ziangh hoc. Gorngv dorh mingh yietc norm, yietc norm ndau wuov yietc hlaax nyieqc naaic, yietc hnyangx nor ndau wuov nyei 400 lengh norm ziangh hoc. Pou-tong aeqv, 384 norm ziangh hoc lorqc. Mv baac yietc hnyangx naaic dongh mbuo aengx zoux overtime, aengx mbuo aengx zoux i norm gong wuov deix nor daaih, yietc hnyangx naaic 400 lengh mingh lorz 500-600 norm ziangh hoc bun nzengc gong mi'aqv. Lungh muonz mbuo bueix njormh, dongh wuov bueix duqv camv wuov deix se duqv juqv norm, gauh camv wuov deix se duqv siec norm. Jiex daaih naaiv daaih mv duqv aqv. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh maengc gengh ndau wuov bun gong longc camv haic nyei. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo taux ndau wuov nyei gong nyei jauv. Ging-Sou donv mbuo, mbungh mbuo, njaaux mbuo ziex norm dorngx taux gong nyei jauv. Ging-Sou gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Naaiv yie zorqv ndau wuov gong-ziouv an jienv naaiv, Ging-Sou mv gorngv taux gong-ziouv mv baac ninh daaih ndau wuov nyei hnangv nor jangv taux naaic nyei nyungc. Hnangv naaic yiem seix zaangc mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo se benx hungh jaa jien-fouv, gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Naaiv liemh jienv mbuo oix zuqc mingh zoux gong bietv nyanc bietv hopv bun nyei gong-ziouv. Maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. 14 yiemc. Zeiz nyei mbuo nyei gong-ziouv mbuo mingh tengx ninh zoux gong naaic, mv gunv ninh sin zaangc gauh faix, mv baac ninh nyei leiz daaih gauh hlo mbuo mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maaih ndau wuov nyei leiz gunv mbuo benx ninh nyei gong-mienh, mbuo qiemx zuqc ninh nyei zinh nyaanh cingv mbuo. 14 yiemc, yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih, dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, yaac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, Ziouv zeix yie mbuo daaih. Yie mbuo benx zeix daaih nyei mienh. Zeix daaih nyei mienh maiv gauh hlo jiex zeix yie mbuo wuov dauh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yiem seix zaangc yaac maaih ziex yiemc jien-fouv, maaih ziex yiemc hungh jaa, maaih ziex yiemc gong-ziouv, maaih ziex yiemc gong-mienh. Ziouv nyei waac tov ih ndorm biux mengh tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux yie mbuo zoux nyei gong, lorz nyanc lorz hopv nyei gong, mv gunv yie mbuo benx haaix nyungc gong-mienh. Maaih deix nziex haih cuotv duqv banh zeic daaih haih benx gong-ziouv cingv gong-mienh. Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo horpc zuqc benx haaix yiemc mienh, lengc jeiv nyei benx Ziouv nyei baeqc fingx wuov deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo yiem mv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv liuz aeqv, bun yie mbuo haih yiem duqv horpc, zoux duqv horpc, dongh yie mbuo yiem seix zaangc maaic qaqv, bietv nyanc bietv hopv nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo aengx buatc ndau wuov Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou aengx hnangv nor mbuox mbuo, hitv dangh yie dorh mbuo mangc muonc deix ninh nyei jauv-louc. Ndau wuov aengx jangx wuov Ging-Sou mbuox mbuo taux gorngv mbuo benx zoux gong nyei mienh fai bietv nyanc bietv hopv nyei mienh, mbuo benx gong-mienh naaiv mbuo oix zuqc ndau wuov nyei taaih mbuo nyei gong-ziouv. Mbuo yaac oix zuqc taaih ndau wuov nyei hungh jaa jien-fouv weic ninh mbuo maaih leiz gauh hlo mbuo, haih gunv duqv mbuo. Cuotv liuz naaic, Cong-Mengh Ging-Sou aengx mbuox mbuo aengx ganh nyungc diqv dien, mv baac ninh nyei eix leiz zorpc jienv dengv taux norm houx-dauh. Da'7 yiemc, Ging-Sou gorngv, haaix dauh gorngv-hemx zoux maux huotv mienh nyei mienh, ninh ganh oix zuqc mienh mangc piex. Eix leiz se maaih ziex yiemc mienh caux mbuo juangc gong zoux nyei mienh naaic maaih ndau wuov nyei, maaih deix maaih gong-ziouv, maaih deix maaih ndau wuov gong-mienh. Yiemc baav mienh naaic ninh mbuo nyunc duqv mbuo njaaux ninh mbuo, bun mbuo buatc ninh mbuo zoux dorngc fai buatc zoux mv zuqc liuz mbuo mingh kuinx ninh mbuo, mbuo mingh mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo zipv. Mv baac laanh baav mienh, yiemc baav mienh nor, mv gunv caux mbuo zoux gong doic, mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih yaac mv zuqc, meih mingh kuinx ninh nor, daaux nzuonx daaih ninh ndau wuov mangc piex meih. Ging-Sou nyei waac yiem deix dorngx naaiv hnangv nor mbuox mbuo nyungc. Haaix dauh kuinx orqv mienh, ninh ganh oix zuqc mun aqv. Mbuo mingh kuinx mienh, maaih ziex nzunc mbuo ndau wuov mv kuinx ninh nor, ninh corc zeiz caux mbuo benx doic nyei. Ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc ninh corc zeiz mbuox mbuo nyei. Meih mingh kuinx ninh, mbuo mingh gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv bun ninh muangx, gunv gorngv ninh gunv leih go, gunv gorngv ninh gunv simv meih. Meih mingh donv ninh, gunv gorngv ninh gunv youx meih, gunv gorngv ninh nzorng meih. Jiex hnoi za'naaic ndau wuov nyei mv oix buatc meih aqv. Mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi maaih deix fu'jueiv, mbuo mv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv haih zoux ndau wuov mienh yiem seix zaangc. Meih njaaux ninh mbuo camv, meih njaaux nyei waac ninh mbuo funx gorngv meih hemx ninh mbuo. Dauh baav fu'jueiv naaic mbuo haih njaaux duqv ninh mbuo muangx. Dauh baav fu'jueiv meih yietc zei njaaux ninh, yietc zei leih meih go. Ging-Sou caux mbuox mbuo, maaih ziex yiemc mienh dongh wuov nyunc duqv bun mienh kuinx, maaih deix naaic nyunc mv duqv bun mienh kuinx, nyunc mv duqv bun mienh njaaux. Da'8 yiemc, maiv dungx kuinx zoux maux huotv mienh nyei mienh, ninh ziouc nzorng meih. Se gorngv mbuo zoux maux nyei mienh, huotv mienh nyei mienh, mbuo mingh kuinx ninh naaic, ninh gengh nzorng mbuo. Yie kuinx jiex dauh, ndau wuov setv mueiz daaih dangh daaux nzuonx daaih bun ninh aengx hemx meih. Wuov nzunc naaiv meih liemh ndau wuov nyei, mv haih caux ninh doix-dekc haaix nyungc. Mv baac hnangv nor zoux, mv baac kuinx cong-mengh mienh nor, ninh ziouc hnamv meih. Se gorngv mbuo kuinx dongh nyunc duqv njaaux nyei mienh, kuinx dongh maaih cong-mengh nyei mienh nor, o, ninh laengz zingh meih. Laengz zingh meih benx gingx aengv yie, bun yie buatc dongh wuov yie buatc mv taux, dongh yie mv hiuv nyei wuov. Laengz zingh meih mbuox yie. Yie ganh yietc dauh yie oix mbenc yie ganh daaih. Se gorngv mienh guaix yie nor, yie zuqc hnamv mangc gaax yie zoux nyei jauv naaic za'gengh dorngc nyei fai. Se gorngv dorngc naaic yie zuqc zorc yie ganh. Se gorngv yie zoux nyei jauv hiuv duqv gorngv horpc nyei mv zuqc mv dorngc nor, yie hiuv duqv gorngv dauh mienh ninh bieqc hnyouv nyei jauv dorngc mingh, fai ninh cai dorngc ninh laaic dorngc, bun ninh ganh caux Tin-Hungh ndaam-dorng, yie mv zuqc mingh nyauv taux m'deix. Yie oix zuqc haih gunv yie ganh. Da'9 yiemc, njaaux cong-mengh mienh ninh ziouc jaa maaih cong-mengh. Njaaux zoux horpc nyei mienh ninh ziouc duqv hoqc hiuv camv jienv faaux. Hnangv nor ndau wuov, mv yiemc Ging-Sou se tengx mbuo bieqc hnyouv taux yiem gong. Se gorngv yiem gong maaih dauh baav doic mbuo ndau wuov haih kuinx ninh caux mbuo zoux horpc nor, mbuo duqv yietc dauh kuv doic. Mv baac dongh wuov mbuo kuinx ninh, ninh aengx daaux nzuonx daaih qiex jiez mbuo, nzorng mbuo, ndau wuov mbuoqc mv duqv mbuo nor, Ging-Sou gorngv mv dungx mingh ndau wuov nyei guen taux naaic yiemc mienh. Liuz aeqv, meih mv zuqc ndau wuov caux ninh zuotc jienv zoux waaic nyei jauv, mv baac meih zaangv meih ganh, meih zoux horpc yiem meih ganh. Jiex daaih yie dorh mbuo mangc taux gong nyei leiz. Mangc taux gong nyei leiz, gong nyei leiz naaic maaih camv gau, mv haih mangc muonc, mv baac yie dorh mbuo mangc deix taux gong nyei leiz. Maaih domh leiz caux fiuv-leiz. Gong nyei leiz naaic ninh maaih domh leiz caux ndau wuov fiuv-leiz. Ndau wuov nyei maaih gong-ziouv, maaih ndau wuov nyei leiz bun taux gong-ziouv caux gong-mienh. Meiv Guoqv deic-bung naaic ndau wuov maaih leiz cing nyei hnangv naaic, benx hungh jaa nyei leiz, benx saengv nyei leiz, benx mungv nyei leiz. Maaih ndau wuov leiz bun taux gong-ziouv caux gong-mienh, aengx maaih leiz bun taux gong-mienh caux gong-ziouv. Se gorngv mbuo mingh zoux gong naaic gong-ziouv zoux dorngc leiz nor, mbuo maaih leiz caux gong-ziouv doix-dekc. Mbuo haih dorh gong-ziouv bieqc ninh mbuo paaiv sic dorngh mingh caux gong-ziouv ndau wuov nzaeng dunx sic duqv nyei. Mv baac hnangv nor gauh camv mbuo biaux deic-bung nyei mienh, janx mbuo gorngv Janx-Laauv, Janx-Taiv waac nor, ndau wuov mbuo อพยพ mienh fai mbuo biaux deic-bung nyei mienh, gauh camv naaic mbuo mv hiuv duqv hungh jaa nyei leiz, liuz mbuo mv haih dorh leiz daaih dengv mbuo. Mbuo mv haih dorh leiz daaih caengx mbuo. Naaic yietc nyungc da'nyeic nyungc mbuo mv haih waac, liuz mbuo mv haih caux ninh mbuo nzaeng nzuih, mbuo mv haih caux ninh mbuo fiev njiec yietc nyeic nyei jauv daaih, mbuo za'naaic kungx nyiemc suei. Mbuo za'gengh ndau wuov biaux deic-bung nyei mienh mv hiuv duqv waac benx, mv hiuv duqv leiz longx nyei mienh naaic, mbuo nyiemc suei camv gau. Mv baac zien-zien naaic hungh jaa ninh maaih leiz ndau wuov caengx jienv i bung gong-mienh caux gong-ziouv. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac aengx maaih leiz bun gong-mienh caux gong-mienh. Mbuo mingh zoux gong yiem zoux gong nyei dorngx naaic, ganh dauh gong-mienh ninh mbuo mv haih nzorng mbuo, ninh mbuo mv haih zoux doqc mbuo, weic mbuo gorngv waac mv mbiaangc fai, weic mbuo nyei douh zong ganh nyungc fai, weic mbuo nyei leiz-fingx ganh nyungc fai, weic mbuo nyanc hopv nyei jauv mv doix fai. Laengz zingh maaih mienh ndau wuov guangc hnyouv taux yie gorngv waac mv mbui. Liuz nor ninh mbuo weic zuqc nyei lui gapv zuqc wuov norm zipv qiex nyei ga'naaiv. Mbuo ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv maaih hungh jaa nyei leiz daaih tengx duqv mbuo yiem haaix norm dorngx nor, mbuo ziouc mv zuqc ndau wuov benx kungx benx nyiemc suei nyei mienh. Aav dangh yie dorh mbuo mangc biei kang, dangh yie dorh mbuo mangc taux biei kang Meiv Guoqv hungh jaa nyei domh leiz. Liuz aeqv, bun mbuo zoux gong wuov deix mbuo haih hiuv duqv maaih leiz muonc gau mv baac ndau wuov mv haih mangc mv nzengc lorqc. Yie dorh mbuo mangc biei kang domh leiz. Giduc mienh naaiv se benx pou-tong, mbuo hiuv duqv gorngv lengc jeiv nyei yiem gong nyei jauv nor, ninh maaih leiz gunv taux ndau wuov gong-ziouv caux gong-mienh, gong-mienh caux gong-ziouv, liuz gong-mienh caux gong-mienh. Liuz lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh nor, mbuo oix zuqc ndau wuov nyei yiem horpc mv deix buo yiemc leiz. Mv deix buo yiemc leiz se da'yietv se gong-ziouv mbenc daaih nyei leiz. Mbuo mingh zoux gong, mv norm gong-ziouv fai mv norm company, mv norm gong-gorn naaic, ndau wuov maaih ndau wuov nyei leiz nyei. Ndau wuov hnangv haaix nor bieqc gong, hnangv haaix nor cuotv gong, zoux gong nyei jauv, ndau wuov maaih leiz gunv jienv. Ndau wuov nyei benx gong-ziouv mbenc daaih bun gong-mienh. Mv gunv mbuo benx haaix yiemc gong-mienh, dauh dauh gong-mienh daaih oix zuqc ndau wuov nyei ei naaic leiz. Jiex mingh aeqv, da'nyeic yiemc se mbuo maaih ndau wuov hungh jaa dingc daaih nyei leiz. Hungh jaa dingc daaih nyei leiz ninh maaih camv yiemc nyei. Se gorngv benx ndau wuov guoqv zaangc hungh jaa, federal, Janx-Meiv Guoqv nyei waac gorngv federal nyei leiz nor, yietc zungv yiem Meiv Guoqv deic-bung juangc deic-bung nyei saengv nyei mienh naaic oix zuqc ei nzengc. Liuz cuotv liuz yiem naaic, yiem yietc norm norm saengv aengx maaih ndau wuov saengv zaangc nyei leiz gunv. Aengx yiem saengv aengx njiec mungv aengx maaih guoqv zaangc nyei mungv nyei leiz gunv. Da'faam yiemc bun taux mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux ei, weic zuqc ninh mbuo mv sienx nyei mienh nor ninh mbuo mv haih zoux ei, mv baac mbuo sienx nyei mienh mbuo zuqc zoux ei se Ging-Sou mbenc daaih nyei leiz. Ging-Sou mbenc daaih nyei leiz. Hnangv naaic mbuo mangc naaiv, ndau wuov pou-tong ninh maaih ziex yiemc leiz, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo mv haih dorngc mv deix buo kang. Mbuo mingh ndau wuov zoux gong bieqc haaix norm dorngx naaic, gong-ziouv ninh paaiv ziangx yietc dauh yietc dauh gong-mienh oix zuqc zoux haaix nyungc haaix nyungc gong, naaic benx mbuo nyei leiz caux dauh gong-ziouv. Cuotv liuz naaic hungh jaa aengx maaih leiz hatc jienv gunv jienv mbuo. Yietc nyungc hungh jaa nyei leiz se mbuo zoux nyei gong mbuo zuqc cuotv nzou-zinh. Mbuo zuqc cuotv nzou-zinh naaic yietc nyungc biaux mv ndutv aqv. Mv gunv mbuo ndau wuov nyei zoux haaix yiemc gong, nzou-zinh nyei jauv mbuo daaih haih biaux mv ndutv, dauh dauh oix zuqc cuotv. Cuotv camv cuotv zoqc se ei ninh mbuo dingc daaih nyei leiz. Da'faam yiemc leiz se Ging-Sou hatc bun taux mbuo hnangv haaix nor ziangh mbuo seix zaangc nyei maengc, lengc jeiv yiem gong nyei jauv. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux gong-ziouv nyei leiz. Gong-ziouv nyei leiz, ninh maaih ndau wuov nyei bieqc mingh naaic, ninh maaih yietc norm ndau wuov leiz bun taux yietc zungv gong-mienh. Yiem taux yietc zungv gong-mienh. Liuz cuotv liuz naaic ninh mbuo aengx maaih fiuv-leiz fai ndau wuov department. Yietc norm yietc norm department, yietc guanh yietc guanh fiuv-guanh wuov. Yiem fiuv-guanh naaic ninh mbuo aengx maaih ndau wuov leiz gunv ninh mbuo dorh ninh mbuo zoux nyei gong. Liuz aeqv, cuotv liuz naaic, gong-ziouv aengx maaih gorqv-zeic nyei leiz bun taux mbuo yietc dauh yietc dauh mienh. Meih nyei buonc oc, meih zoux naaiv oc, meih taux daaih nor, meih hnangv nor ndau wuov nyei mborqv mbatv bieqc daaih. Meih zoux mv kang gong ziangx liuz meih suiv jiex bun wuov dauh, wuov dauh aengx zipv mingh, wuov dauh aengx zoux mingh. Naaic benx gorqv-zeic nyei ndo wuov gong-ziouv caux mbuo dingc daaih zoux gong nyei leiz. Gong-mienh caux gong-ziouv yietc zungv oix zuqc zoux ei. Naaic se da'yietv yiemc leiz se gong-ziouv nyei leiz, gorngv nangh nangv nor, weic zuqc mbuo dauh dauh mingh zoux gong nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei gong-ziouv paaiv bun mbuo zoux nyei naaic, dongh haaix yiemc. Mv baac ndo wuov maaih deix naaic mbuo ndo wuov mv fiev njiec. Mbuo oix hiuv duqv nor, gong-ziouv oix zuqc fiev njiec deix mbuo gorqv-zeic zoux nyei gong naaic. Mv zeiz yiemc yiemc gong oix zuqc fiev njiec, mv baac maaih deix dongh wuov haih njiec sou wuov ninh mbuo fiev daaih bun jienv mbuo naaic, mbuo siou jienv. Siou jienv nqa'haav ninh ndo wuov gong-ziouv gorngv, meih mv zoux mv deix gong, meih mv zoux mv deix gong nor, mbuo maaih dorngx haih caux ninh ndo wuov nzaeng duqv nyei. Wuov zanc meih paaiv bun yie zoux nyei gong ni, meih bun yie nyei sou dongh naaiv, meih mbuox gorngv yie nyei gong-ginc dongh naaiv, yie nyei gong-kor meih ndo wuov fiev jienv naaiv, yie daaih ei jienv naaiv zoux, yie mv piatv yietc kang. Aeqv, meih gorngv yie ndo wuov nyei mv zoux yie nyei gong. Hnangv nor maaih ziex nzunc gong-ziouv haih dorngc. Mv baac mbuo mv guenx nzaangc, mbuo mv guenx yietc nyeic caux gong-ziouv nor, mbuo piatv deix mienh, dinh hnoi gong-ziouv haih waengc mbuo yaac maaih jaa gong bun mbuo zoux camv-camv nyei. Dongh zinh ndaangc jiez gorn wuov ninh mv gorngv mbuox mbuo, nqa'haav jaa gong daaih bun meih zoux gau kouv nzengc, mv baac mbuo mv haih caux ninh nzaeng wuov. Ndo wuov gong-ziouv nyei leiz se maaih camv yiemc nyei, mbuo mv haih gorngv muonc. Mv baac hungh jaa nyei leiz, hungh jaa nyei leiz ninh mbenc ziangx daaih bun mbuo yiem wuov. Yiem norm baav deic-bung mbuo hiuv duqv nyei, gong-ziouv dorngc mingh naaic, gong-ziouv mv laengz dorngc ninh dorh ndo wuov nyei, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nor, ninh mbuo dorh nyaanh mingh nzuiz zoux hlo nyei Janx. Yiem norm baav deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv Janx daaih ndo wuov nyei zaah mbuo nyei dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc mi'aqv nor, caux ninh nanv buoz nyei ziangh hoc wuov, zorqv nyaanh nanv jienv mbuo nyei buoz, caux ninh nanv buoz nyei ziangh hoc wuov, mbuo nyei nyaanh daaih ndo wuov caux ninh nyei buoz naaic zuqc doic mingh, ninh daaih haiz mbuo nyei nyaanh, ninh daaih siou mbuo nyei nyaanh mingh. Liuz mbuo dorngc nyei camv gau, ninh haih bouc mbuo. Bouc ndo wuov nyei mbuo aengx mingh zatv wuov gong-mienh weic zuqc gong-ziouv maaih nyaanh mingh nzuiz ndo wuov hungh jaa Janx. Maaih Janx zoux hnangv nor camv gau, zoux bun gong-mienh yietc liuz zuqc kuei zuqc kouv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo gauh camv ninh mbuo mv haih hnangv nor zoux. Maaih mienh bingx jienv zoux nyei, mv baac gauh camv nor ninh mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mangc taux biei kang leiz, dongh yie gorngv taux mbuox mbuo, ndo wuov nyei Meiv Guoqv nyei biei kang benx hlo nyei leiz. Yietc kang ninh mbuo heuc HIPAA. HIPAA ndo wuov benx ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc Health Insurance Portability and Accountabilities. Ih dangh yie dorh mbuo mangc muonc. Da'nyeic kang ninh mbuo nyei leiz nyei mbuox heuc OSHA naaic, ninh mbuo soqv nangv daaih. Ndo wuov nyei HIPAA naaiv se ninh mbuo soqv nangv daaih nyei waac fai Janx waac heuc abbreviation fai acronym. Ndo wuov nyei ninh mbuo heuc Occupational Safety and Health Administration, OSHA, dongh mbuo zoux gong nyei mienh mbuo hiuv duqv mv deix nyei. Aengx jiex mingh maaih yietc kang benx hungh jaa nyei leiz, domh leiz se Office of Civil Rights. Aeqv, da'feix kang domh leiz yie dorh mbuo mangc taux se ninh mbuo nyei Title I, American with Disabilities, fai ninh mbuo soqv nangv daaih heuc ADA. Dangh yie porv mengh bun mbuo taux mv deix biei kang jauv. Da'yietv kang ndo wuov nyei, dongh gorngv ndo wuov nyei OCR, Office of Civil Rights. Ninh mbuo benx cuotv yiem 1968 wuov hnyangx, Meiv Guoqv nyei hungh jaa ninh mbuo benx daaih. Ninh mbuo benx daaih hnangv haaix nor zoux, mv kang leiz naaiv hnangv haaix nor zoux. Mv kang leiz ninh mbuo benx daaih beu mienh maanh ndo wuov taux baengh leiz. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, dauh dauh zoux gong nyei mienh duqv zipv baengh leiz. Maiv maaih nqemh mienh weic mienh fingx, mv maaih nqemh mienh weic mbuo nyei zong-zei, mv maaih nqemh mienh weic mbuo cuotv seix nyei deic-bung, mv maaih nqemh nyei jauv weic mbuo nyei ndopv. Mbuo nyei ndopv naaiv ninh maaih ziex yiemc nyei ndopv. Mbuo nyei ndopv, Janx gorngv mbuo nyei ndopv naaic ndo wuov nyei yangh zien nor, mv yangh, ninh ndo wuov ganh nyungc deix dien nyei fai yangh gox brown, yaac maiv za'gengh zuangv brown, mv baac mv haih nqemh doic weic mbuo nyei ndopv, caux mv haih nqemh weic hnyangx-jeiv, hnyangx-jeiv ndo wuov mborqv dorngc mingh tov zuiz, caux mv haih nqemh weic m'jangc fai m'sieqv. Norm baav deic-bung nor ninh mbuo cingv mienh nor ndo wuov nyei m'jangc dorn nor ndo wuov ninh mbuo gauh duqv gong zoux, liuz m'jangc dorn zoux nyei gong yaac duqv zinh nyaanh gauh camv gauh hlang. Mv baac hungh jaa nyei leiz donv jienv mv bun hnangv nor zoux nyungc. Liuz aeqv, caux jienv buonv-sin waaic fangx fai ninh mbuo heuc ndo wuov nyei physical disabilities. Mbuo buonv-sin nyei jauv wuov dauh lov ninh nyei ndo wuov sin zaangc gauh nernh deix fai wuov dauh ninh nyei, ninh yangh jauv da'mbai da'mbai deix fai ninh nyei sin zaangc mv nangc ndongc ganh dauh henv, mv baac da'faanh ninh haih zoux nyei gong naaic mv gunv ninh nyei qaqv caux ganh dauh mv fih hnangv, mv baac da'faanh ninh dongh wuov dingc daaih nyei gong naaic ninh haih zoux duqv nor, mv haih nqemh ninh hnangv nor. Aengx caux jienv zorc baengc, aengx caux tengx baengc mienh nyei jauv. Maaih hungh jaa nyei leiz zaangv jienv zoux gong nyei mienh, mv bun maaih nqemh. Mv baac mbuo naaiv mienh maaih haaix dauh hiuv gauh camv, mbuo mv hiuv duqv mv deix leiz. Mbuo mv hiuv duqv mv deix leiz daaih liuz, mv deix leiz za'naaic mv duqv longc tengx mbuo. Gong-ziouv pienx mbuo, mv baac mbuo liemh mv hiuv duqv. Da'nyeic kangv ndo wuov domh leiz se benx guoqv zaangc hungh jaa dingc daaih nyei leiz heuc ndo wuov OSHA naaiv, dongh mbuo soqv nangv daaih naaiv. OSHA mv kang nyei leiz se ndo wuov nyei mbenc daaih zaah dimv mangc taux gong-ziouv mbenc longx caux maaih ndo wuov maiv maaih sic nyei dorngx bun gong-mienh, se safetyness, safety. Mbuo mingh zoux gong naaic, gong-ziouv mbenc nyei dorngx naaic oix zuqc sung nyei, mv zoux bun ndo wuov gong-mienh mun. Hnangv ga'ndiev ndau la'hlopv ninh mbuo yaac mv fioux. Ndo wuov mbuo longc nyei ga'naaiv naaic, ndo wuov ninh haih ndortv daaih, haih ngatv mienh, haih gapc mienh, haih zoux bun gong-mienh mun nor, m'deix naaic gong-ziouv dorngc nzengc. Gong-ziouv oix zuqc mbenc zoux gong nyei dorngx daaih bun gong-mienh bieqc mingh zoux gong naaic, mbuo mv haih zoux zuqc mbuo ganh mun, mbuo yaac mv zoux zuqc ganh dauh mun. Mv zeiz baac baac zoux wuov nyei jauv. Se gorngv gong-ziouv maiv mbenc zoux gong nyei dorngx daaih bun gong-mienh mingh taux gong-mienh haih caaiv zuqc ndorpc, haih ndiqv zuqc ndorpc, ga'naaiv haih ndortv gapc zuqc, mbuo zoux gong nyei jangv naaic ndo wuov nyei mbuo yaac mv buang longx, ndo wuov nyei mbuo sorqv ninh nyei nziaaux dieh hnoi zoux bun mbuo buonv-sin benx baengc fai waaic nyei jauv naaic, yietc zungv deix naaiv dorngc hungh jaa nyei leiz nzengc. Mv baac dongh mbuo mv hiuv nyei nor, mbuo daaih ndoqv jienv m'nqorngv zoux, ndoqv jienv m'nqorngv zoux lauh ndaauv naaic mbuo benx baengc. Maaih deix benx hlan nyei baengc, benx piom nyei baengc, benx ziex nyungc ziex nyungc, benx nqorngv-famv nyei baengc cuotv daaih. Ninh ndo wuov nyei hoic zuqc mbuo. Jiex mingh ndo wuov nyei HIPAA, HIPAA nyei leiz se beu ndo wuov nyei sou-gorn nyei jauv. Mbuo ndo wuov gauh camv tengx ndo wuov nyei baengc mienh. Hnangv mbuo nyei sou-gorn naaic ninh mbuo, tov zuiz, ninh mbuo mv la'guaih haih mingh taan mbuox ganh dauh. Meih nyei cuotv seix hnoi, meih nyei social number, meih nyei baengc benx haaix nyungc haaix nyungc baengc naaic, ninh mbuo oix zuqc gem longx nyei yiem wuov norm gorn hnangv. Ninh mbuo mv la'guaih mingh hu hu hiaang hiaangv nyei mingh taan mbuox ganh dauh, taan mv duqv. Hnangv nor zoux nor dorngc naaiv HIPAA nyei leiz, beu, goux, beu sou-gorn. Mv baac ih jaax hnoi maaih janx ninh mbuo mv beu longx, ninh mbuo mv goux longx, ninh mbuo aengx maaic, aengx maaic mbuo nyei sou-gorn mingh bun ganh dauh. Ninh naaiv dorngc naaiv kang leiz, dorngc naaiv ndo wuov nyei HIPAA nyei leiz. Cou-cou nor gorngv hnangv, tov zuiz yie mv haih gorngv muonc, weic zuqc ninh qiemx zuqc ziangh hoc camv. Da'feix kang dongh yie oix gorngv liuz ndo wuov setv dongh naaiv hungh jaa nyei leiz kang se Title I fai Title da'yietv, American with Disability Act. Tov zuiz, naaiv se benx ndo wuov nyei domh leiz benx cuotv yiem 1990 wuov hnyangx, laanh jienv maiv bun ndo wuov nyei, maiv bun gong-gorn, tov zuiz ndo wuov nyei mborqv zuqc dorngc mingh, maiv bun gong-gorn, maiv bun saengv, maiv bun buonv-deic hungh jaa zoux gong nyei dorngx fai gong-ziouv nyei gorn zaangc caux gong nyei union. Mbuo maaih deix zoux gong naaic mbuo bieqc union, oix zuqc maaih ndo wuov nyei union. Mv bun maaih nqemh mienh taux ndo wuov ninh mbuo puix duqv fai ninh mbuo qualify zoux nyei gong. Zoux hitv baav norm baav naaic jangx nqaai, mv douc ndo wuov nyei jangx nqaai siepv, tov zuiz oc. Mbuo gunv gox daaih naaic haiz buonv-sin gunv maaih ziex nyungc naaic nyauv mbuo oc. Dongh mbuo mv haih gox deix mv dungx gox oc. Mv maaih haaix dauh oc, gorngv daaih bun lunx wuov deix. Naaiv ninh mbuo nyei mv kang domh leiz naaiv ninh mbuo gunv jienv mv bun maaih nqemh lengc jeiv nyei lorz gong bun taux lorz gong nyei mienh. Maaih deix naaic mbuo yietv fungx ndo wuov nyei ninh mbuo heuc job application. Ninh mbuo cuotv gong daaih, mbuo buatc liuz gong mbuo oix nor mbuo fill ninh mbuo nyei form daaih fungx bieqc. Fungx bieqc mingh naaic hnangv nor, maaih deix yietc norm gong maaih ziex baeqv nyei mienh, ziex cin nyei mienh mingh caangv wuov norm gong zoux. Maaih deix camv norm gong nyei mv baac maaih mienh camv gau, fungx sou fungx ndau wuov fienx bieqc mingh oix zipv mv deix gong. Liuz aeqv, dongh wuov ninh mbuo gong-ziouv ninh mbuo zipv daaih nyei sou naaic ninh mbuo mangc aqv. Ninh mbuo ndau wuov mangc gaax se gorngv mv dauh mienh aav, naaiv yiem mv norm deic-bung daaih naaiv ninh mbuo gorngv waac zungv mv junh, fai naaiv ninh nyei mbuox naaic yie zungv zieqv mv duqv hnamv daaih ninh mv haih gorngv Meiv-Guoqv nyei waac benx naaiv wuov nyei. Hnangv naaic nor mbuo zungv mv guen aqv, mv mangc ninh aqv. Ndau wuov zorqv ninh nyei ndau wuov job application fai ninh tov gong nyei deix sou naaic zorqv faeqv guangc mingh liemh mv mangc. Hnangv nor nor dorngc naaiv kang leiz. Mv baac mbuo hiuv nyei fai mbuo mv hiuv ni? Yie yietc dauh ndau wuov nyei duqv caux jienv Janx dimv mangc mv deix ndau wuov mienh fungx bieqc daaih tov gong nyei sou naaic camv nyei. Liuz aeqv, haaix zanc yie mbuo yietv gapv zunv doic daaih ndau wuov zaah taux mv deix nor, yie ging hnyouv taux mv deix leiz, yie oix mangc gaax ninh mbuo zoux daaih zingx nyei fai mv zingx. Weic mbuo maaih mbuo yiem jienv wuov nor, ninh mbuo zoux naaic nziex haih beic ndiev, mv baac dorng jienv mbuo nor, ninh mbuo ndau wuov gamh nziex mv gorngv. Mv baac dongh wuov mbuo mv hiuv duqv wuov deix nor, mbuo qualify gau norm gong, norm gong nyei gong-mengh yietc zungv naaic mbuo haih zoux nzengc. Mv baac se gorngv maaih deix ninh mbuo gorngv mbuo nyei mbuox naaic benx Esie Mienh fai benx ganh fingx mienh, ninh mbuo mv longc, naaic yaac dorngc naaiv hungh jaa nyei leiz. Eix leiz se mbuo ndau wuov mv maaih nqemh, mv maaih ndau wuov nyei mv baengh leiz nyei jauv bun tov gong nyei mienh, caux yietc nyeic ginv gong, ginv gong mienh, caux ndau wuov cingv gong mienh, caux haaix zanc ndau wuov nyei ninh mbuo oix zorqv mienh cuotv gong. Maaih gong-ziouv ninh mbuo mv ei leiz, ninh mbuo la'guaih zunc mbuo cuotv gong, janx waac gorngv fired. La'guaih ndau wuov nyei zorqv mbuo cuotv gong weic zuqc mbuo benx ndau wuov ganh fingx mienh fai, mbuo benx m'jangc, mbuo benx m'sieqv fai, mbuo benx dongh wuov buonv-sin mv nangc wangc siangx nyei mienh, waaic fangx nyei mienh fai. Se gorngv ninh mbuo zorqv mbuo cuotv gong weic naaiv, mv zeiz weic dongh wuov mbuo zoux gong mv mingh deic, mbuo mv haih zoux gong mv duqv, mbuo mv haih zoux gong mv mingh deic, ninh mbuo zorqv mbuo cuotv gong, zunc mbuo cuotv gong weic maaih nqemh nyei jauv nor, dorngc hungh jaa nyei leiz. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh ndau wuov nyei gong-ziouv zuqc baatc, zuqc hungh jaa baatc hniev gau. Zuqc hungh jaa baatc hniev gau weic zuqc ninh mbuo zorqv mienh cuotv gong naaic dorngc mv kang leiz. Mv baac mbuo mv hiuv duqv daaih mbuo za'naaic ndau wuov nyei mv haih longc mv deix leiz tengx mbuo. Janx ninh mbuo yietc hnyangx gu'nyuoz naaiv, yietc hnyangx yietc hnyangx naaic, ndau wuov nyei ninh mbuo zoux gong nyei mienh da'nqaang mingh sux gong-ziouv. Gong-ziouv ndortv nyaanh camv gau, maaih deix zuqc ziangh seix uix ninh mbuo, maaih deix zuqc ndortv nyaanh camv-camv nyei, weic maaih hungh jaa nyei leiz gunv jienv taux ziex nyungc. Yiem taux mbuo aengx zoux gong, se gorngv mbuo zoux duqv gong mingh deic taux ziangh hoc ninh mbuo bouh faaux, janx waac gorngv promotion. Ninh mbuo kungx ndau wuov promote janx-baeqc, janx-baeqc, janx-baeqc. Ninh mbuo promote ganh fingx hnangv, ninh mbuo mv promote mbuo, mv bouh mbuo faaux. Mbuo haih zoux nzengc, mbuo zungv gauh hiuv gauh haih wuov dauh lov. Mbuo zoux gong yaac gauh lauh, mbuo zoux gong yaac gauh zingx. Mv baac ndau wuov nyei ninh mbuo i dauh naaic benx doic daaih liuz ninh za'naaic la'guaih bouh wuov dauh faaux. Ni naaic dorngc naaiv kang leiz. Mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv maaih camv nyungc nyei mbuo mv hiuv duqv hungh jaa nyei leiz daaih, mbuo mv dorh daaih, mv haih dorh daaih longc caengx mbuo. Gorngv daaih buatc maaih ziex dauh kuonx hnyouv gau, mbuo hnamv nzuonx nqaang gengh haiz, ei, feix duqv yie hiuv duqv mv deix leiz camv deix, tov zuiz yie mv duqv taan mbuox mbuo nziouv. Da'faam kang se Ging-Sou nyei leiz. Ging-Sou nyei leiz. Ging-Sou nyei leiz benx ndau wuov hlo jiex nyei leiz bun mbuo. Yiem lungh ndiev, yie mbuox mbuo gorngv, yiem lungh ndiev seix zaangc, norm-norm deic-bung, norm-norm mungv, norm-norm saengv, ninh mbuo dingc daaih maaih zien, horpc, longx, baengh fim nyei leiz naaiv, yietc zungv yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih nzengc. Baamh mienh maiv la'guaih haih benx duqv haaix kang leiz dongh wuov zingx nyei, zien nyei, baengh nyei, horpc nyei. Baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv daaih naaic maiv maaih yietc kang. Nyungc-nyungc longx nyei, maaih yietc nyeic nyei cing nyei naaic yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv zorqv cuotv daaih nzengc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei leiz naaic benx beiv hnangv yietc baengx faanx nor, hnangv yie ziux bun mbuo mangc naaiv. Ging-Sou nyei leiz naaic hnangv yietc, ndau wuov yietc baengx faanx nor. Yietc baengx faanx ninh maaih ziex ziex caax ziex caax nyei, ninh maaih ziex caax nyei faanh saeqv. Mbuo mangc Ging-Sou maaih 10 diuh lingc, maaih ziex kang ziex kang nyei lingc. Yietc zungv longx maaih yietc nyeic maaih gorn-ndoqv nyei jauv se benx yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv zorqv cuotv daaih bun taux mbuo baamh mienh longc. Baamh mienh nyei yietc zungv benx cuotv nyei leiz se yiem Ging-Sou benx yietc norm domh faanx yie cuotv daaih hnangv. Se gorngv haaix dauh doix-dekc Ging-Sou, mbuo mangc haaix norm guoqv doix-dekc Ging-Sou, haaix dauh hungh jaa doix-dekc Ging-Sou, haaix dauh gong-ziouv doix-dekc Ging-Sou, haaix dauh gong-mienh doix-dekc Ging-Sou, ninh dorngc nzengc yietc zungv wuonv maaih yietc nyeic nyei leiz nzengc mi'aqv. Cuotv liuz Ging-Sou benx ndau wuov gorn-ndoqv liuz, nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei naaic, baamh mienh la'guaih hnamv cuotv daaih hnangv. Nyungc-nyungc yiem baamh gen mbeux cuotv daaih hnamv cuotv daaih nyei ga'naaiv weic dangh baav, weic douc baav, weic caamx baav hnangv, maiv haih weic yietc liuz. Tin-dorngh bungx njiec nyei cingx daaih benx yietc liuz. Baamh mienh benx cuotv, baamh mienh hnamv cuotv, baamh mienh ciouv cuotv daaih nyei weic douc baav dangh baav hnangv, maiv haih weic yietc liuz. Mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 13 mingh taux 17 yiemc. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yiem seix zaangc, se gorngv mbuo zoux dorngc hungh jaa, hungh jaa maaih leiz zorqv mbuo, baatc mbuo, dorh mbuo mingh wuonx loh. Mv deix leiz naaiv Tin-Hungh, mv deix lingc naaiv Tin-Hungh yaac bun hungh jaa maaih nyungc lingc weic ndau wuov gong-mienh, weic zaangv baeqc fingx mienh. Se gorngv gong-ziouv zoux dorngc, ndau wuov nyei ninh mbuo yaac oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv gong-mienh zoux dorngc fih hnangv nyei yaac oix zuqc dingc zuiz. 15 yiemc, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic. Mv gunv mbuo zipv haaix nyungc gong, mbuo mingh zoux gong bun haaix dauh gong-ziouv, Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic yiem wuov. 16 yiemc, meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Hnangv, zeiz nyei hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Maaih mienh dorh bungx nqoi nyei leiz daaih sueih ganh nyei hnyouv zoux, sueih ganh nyei eix zoux, mingh zoux waaic sic. Mv baac Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv oix liuc leiz bun yie, dongh yie ndortv nyei buonc. 17 yiemc, oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Bide njaaux mbuo taux gorngv mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh gauh camv jiex ndau wuov gong-ziouv, weic zuqc maaih qangx gong-ziouv gengh dorh gong-mienh zoux waaic nyei jauv. Ih jaax hnoi maaih gong-ziouv pienx yaac aapv gong-mienh caux jienv pienx ndau wuov nyei hungh jaa pienx ziex nyungc. Yie dorh mbuo mangc taux siec nyungc fingv ganh nyei waac-naaic. Gorngv taux ndau wuov gong nyei jauv, ndau wuov nyei, yie oix dorh mbuo hnamv taux mv deix siec kang. Da'yietv kang se mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv ganh longc jienv nyei jauv caux sienx fim. Dauh dauh mbuo Giduc mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei haaix nyungc longc jienv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. What is your life value? Mbuo nyei ndau wuov nyei moral standards, haaix nyungc longc jienv bun taux mbuo? Nyungc-nyungc mbuo haih guangc, haih zoux dorngc fai haih bungx lorz duqv nyei, mv baac haaix nyungc wuov mbuo bungx lorz mv duqv, haaix nyungc wuov mbuo guangc mv duqv, benx jienv bun mbuo, naaic benx longc jienv nyei jauv bun mbuo wuov, caux mbuo nyei sienx fim naaic. Oix zuqc ndau wuov nyei hiuv duqv ganh, liuz wuov bieqc hnyouv ganh yiem mv deix dorngx. Dorh mbuo corng deix, dorh mbuo corng deix waac-naaic. Haaix nyungc benx cuotv daaih nyei sic yiem gong doix-dekc zuqc meih nyei sienx fim nor, meih haih zipv duqv nyei fai? Mbuo mingh zoux gong benx cuotv daaih nyei jauv doix-dekc zuqc mbuo nyei sienx fim, duqv nyaanh longx nyei, gong-ziouv bun nyaanh mbuo longx nyei, mv baac doix-dekc zuqc mbuo nyei sienx fim nor, meih zipv duqv nyei fai? Naaiv benx waac-naaic bun mbuo ganh oc. Jiex mingh, Se gorngv gong-ziouv heuc meih zoux nyei gong doix-dekc zuqc Ging-Sou hatc nyei waac nor, meih oix hnangv haaix nor zoux? Se gorngv gong-ziouv heuc meih zoux nyei gong naaic doix-dekc zuqc Ging-Sou hatc nyei waac nor, meih oix hnangv nor zoux? Meih zoux bun gong-ziouv, meih ziouc duqv nyaanh, duqv gong aengx zoux jienv mingh. Se gorngv meih doix-dekc nor, gong-ziouv haih zunc meih cuotv gong, haih mv bun gong meih zoux. Wuov nzunc naaiv mbuo hnangv haaix nor dingc? Aqc nyei orqc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo yiem zuqc norm qangx nor gengh aqc gau. Se gorngv yie ei jienv gong-ziouv zoux, dorngc Ging-Sou aqv, mv zuqc aqc Ging-Sou aqv, mv baac yie duqv zipv jienv yie nyei gong mingh, yie nyei gong mv zuqc ndortv. Aeqv, yiem Tin-Hungh wuov bung yie hiuv duqv gorngv yie dorngc nyei aqv, yie dorngc gau Tin-Hungh aqv. Nzuonx mingh naaic hnyouv yiem mv orn aqv, bueix maiv njormh aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv gox jienv mbuo. Wuov nzunc naaic mbuo hnangv nor zoux. Jiex mingh, meih zoux nyei gong, meih zoux gong nyei doic, meih zoux gong nyei doic yuoqc meih, mingh caux jienv ninh zoux nyei gong, laanh zuqc meih nyei sienx fim nor, meih hnangv nor zoux? Mv nzunc naaiv gorngv taux mbuo nyei doic. Maaih deix gong-ziouv longx nyei, mv baac mbuo nyei doic yuoqc mbuo caux jienv ninh zoux nyei sic, zoux daaih ndo wuov nyei laanh zuqc mbuo nyei sienx fim, doix-dekc zuqc mbuo nyei sienx fim nor, wuov nzunc meih hnangv nor zoux? Aengx gunv zoux jienv mingh fai? Fai haiz ndo wuov nyei oix zuqc dingh fai? Naaiv aqc nyei bun mbuo, aqc nyei. Yie cai jaa-ndaangc gorngv taux mv deix waac-naaic bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc. Jiex mingh aengx ndo wuov nyei benx waac-naaic. Se gorngv meih hiuv duqv meih nyei gong-ziouv baac baac zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, meih yaac hiuv duqv nyei nor, meih oix hnangv haaix nor zoux? Mv zeiz gorngv taux gong-ziouv. Gong mbuo buatc gong-ziouv zoux nyei jauv gengh dorngc hungh jaa yaac gengh baac baac pienx hungh jaa ndo wuov zoux ziex nyungc daaih mv zingx aqv. Meih hiuv duqv aqv, meih yaac zorqv duqv zorng-zengx aqv, meih yaac buatc duqv longx gau aqv. Meih yietv gox hungh jaa nor, hungh jaa taux daaih nor, za'gengh longc sic hniev haic bun ndo wuov gong-ziouv aqv. Meih ganh hiuv duqv nyei, m'nziex ganh dauh mv hiuv. Aeqv, mbuo hnangv nor zoux? Benx aqc nyei waac-naaic bun mbuo oc. Nqa'haav ziouc tengx mbuo ndo wuov mbenc ganh nyei hnyouv nyei waac-naaic. Se gorngv meih nyei gong-ziouv aapv meih zoux maiv luonx horngc nyei sic weic bun meih maaih gong zoux jienv mingh nor, meih ei jienv zoux fai? Naaiv gorngv taux bun m'sieqv dorn, gauh camv m'sieqv dorn. Ih jaax hnoi m'sieqv dorn ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih ndo wuov fangx zeiv longx, ziex dauh gong-ziouv hanc ndo wuov gong-mienh. Hanc gong-mienh daaih liuz aeqv, mbuox gong-mienh, mv gunv ninh benx dorng jienv jaa nyei mienh, ninh maaih jienv jaa, maaih jienv nqox, maaih jienv hmuangv doic nyei. Se gorngv meih ei yie zoux nyungc nyungc nyungc, meih zoux naaiv zoux naaiv weic yie, yie oix jaa meih nyei nyaanh hlaax faaux, yie oix bun meih nyei gong-mong, meih nyei yietc norm norm ziangh hoc nyei gong-zinh wuov jaa camv faaux. Liuz dinh hnoi yie yaac aengx bun meih zoux gong aengx gauh longx faaux, gong aengx gauh heng, nyaanh aengx gauh duqv camv, janx waac heuc promotion. Se gorngv meih ih hnoi zoux ziangx gong, mv duqv gaengh nzuonx biauv bun ziangh hoc ndongc haaix lauh caux yie. Hnangv haaix nor zoux? Maaih ziex dauh zipv zinh nyaanh. Maaih ziex dauh zipv zinh nyaanh mingh hienx caux ganh nyei gong-ziouv. Liuz aeqv, mbuox nqox gorngv, ih hnoi yie zuqc zoux overtime. Njang hnoi วันเสาร์ yie zuqc mingh zoux gong overtime, zien-zien mingh caux gong-ziouv, yiem gong-ziouv nyei dorngx. Duqv nyaanh nyei, gong-ziouv bun nyaanh nyei. Mv daaih overtime nyei gong lorqc. Ganh nyungc overtime nyei gong. Mv maaih fai? Maaih camv gau. Hnangv naaic yie daaih naaic mv deix waac, ndo wuov mbungh mbuo nyei hnyouv, sienx gorngv mv deix waac mv zuqc mbuo haaix dauh, mv baac zuqc mienh zuqc Janx camv gau. Mv zuqc taux mbuo mienh fai? Zuqc nyei. Jiex mingh da'nyeic kang ndo wuov fingx ganh nyei waac-naaic se, mbuo ganh naaiv oix zuqc biux mengh cing nyei taux haaix nyungc meih haih zipv duqv, taux haaix nyungc meih zipv mv duqv. Jaax-nziouv naaiv mbuo zuqc dingc hnyouv aqv. Haaix nyungc yie zipv duqv, haaix nyungc yie zipv mv duqv. Se gorngv yie mingh zoux gong nor, yie haih mingh yie nyei gapv-jaaix naaic, yie nyei ndau wuov boundary naaic, jangv duqv taux naaiv hnangv. Se gorngv gong-ziouv heuc yie aengx laamz zaux aengx gauh go naaiv nor, yie zoux mv duqv. Yie mv laengz zoux. Weic haaix diuc? Dorngc yie nyei nqox, dorngc yie nyei auv, dorngc Tin-Hungh nyei leiz, dorngc hungh jaa nyei leiz. Yie haih zoux duqv mbuoqc naaiv hnangv, aengx heuc yie mingh gauh go gauh camv naaiv nor, yie mv laengz zoux aqv. Weic zuqc yie mv oix bun zuiz gox jienv yie nyei hnyouv. Yie mv oix bun yie zoux nyei sic dorngc jienv Tin-Hungh mingh. Duqv zinh nyaanh yiem hungh jaa daaih nyei, duqv zinh nyaanh yiem gong-ziouv daaih nyei, duqv zinh nyaanh yiem ziex nyungc daaih nyei. Mv baac yie nyei lingh wuonh nyei maengc zuqc Tin-Hungh guaix jienv. Yie nyei ndau wuov zoux nyei sic benx zuiz gox jienv yie nyei hnyouv. Hnangv naaic yie mv haih zoux. Maaih mienh ninh mbuo dingc ziangx gapv-jaaix hnangv nor. Maaih mienh mv maaih gapv-jaaix, sueih buangh haaix nyungc buangh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc jaa-ndaangc jaa-nziouv dingc mv deix gapv-jaaix bun mbuo ganh nyei maengc. Haaix nyungc maiv horpc nyei jauv benx cuotv, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz, maiv dungx zuov lauh ndaauv. Nyungc baav benx cuotv daaih nyei sic, mbuo zuov lauh nor hnangv wuov mbuo nyei baengc nor, ndau wuov nyei yietc zei zuov lauh, yietc zei butv jangv, yietc zei butv hlo butv hlo, setv mueiz daaih liemh mv haih zorc mv longx. Nyungc baav nor mbuo zuov ndau wuov nyei deix ziangh hoc yaac duqv nyei, mv zuqc gaanv, mv zuqc huaang. Mv baac dongh wuov qiemx zuqc gaanv jienv liuc leiz nyei sic, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz. Yietc nyungc, se gorngv mbuo mingh zoux gong, mbuo duqv maaih ndau wuov nyei dorngc yiem Ging-Sou nyei jauv, duqv dorngc yiem buangh liouh nyei jauv taux ndau wuov gong-ziouv fai caux mbuo zoux gong doic, maaih deix mingh ndau wuov juangc zoux gong doic, maaih ndau wuov nyei hienx doic yiem gong, liuz yiem biauv mbuo nyei auv-jueiv liemh mv hiuv. Maaih deix ninh mbuo mingh nziouv, jaa-ndaangc jaa jienv yietc i norm ziangh hoc mingh nziouv, bun ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx. Zoux gong ziangx mienh ninh mbuo aengx borqv ziangh hoc yietc i norm ziangh hoc weic ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx. Pienx auv-nqox doic, pienx fu'jueiv, pienx ndau wuov nyei ziex nyungc. Mv deix naaiv mbuo zuqc jaax-nziouv dingc mbuo nyei hnyouv, jaax-nziouv dingc mbuo ganh. Dongh wuov horpc zuqc gaanv jienv liuc leiz, gaanv jienv liuc leiz sung. Se gorngv mbuo yietv dorngc bieqc ndau wuov Ging-Sou nyei leiz, naaiv mv haih zuov lauh, oix zuqc gaanv jienv dingc. Se gorngv norm gong, laaix norm gong mbuo haih mingh zoux dorngc Tin-Hungh, laaix norm gong mbuo mingh zoux dorngc mbuo dorng jaa nyei leiz, gaanv jienv dingc cuotv norm gong gauh longx jiex diex hnoi meih nyei jaa mbaaix, diex hnoi meih nyei sienx fim ndortv. Diex hnoi meih caux meih buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc zuqc Tin-Hungh naaic waac hniev-hniev nyei meih. Hnangv naaic, se gorngv yiem zuqc nyungc qangx gaanv jienv dingc, mv maaih haaix nyungc zinh nyaanh, mv maaih haaix nyungc gong-zinh haih maaiz duqv ndutv meih nyei cai-doix nyei cien. Mv maaih haaix nyungc gong-zinh ndongc haaix camv haih bun meih ndau wuov nyei zipv daaih, setv mueiz daaih dorh mbuo lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Mv maaih. Da'feix, mbenc meih nyei qorng zeiv fai yietc nyeic. Mbenc mbuo ganh nyei qorng zeiv, mbenc mbuo nyei yietc nyeic taux haaix nyungc wuov haih zaangv jienv mbuo maaih horpc nyei ziangh maengc yiem zoux gong nyei jauv, yiem mbuo nyei hmuangv doic. Jaax-nziouv dingc biauv zong fai hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Jaax-nziouv dingc ziangx mv deix gapv-jaaix. I hmuangv oix zuqc gorngv taux mbuo, se gorngv maaih fu'jueiv wuov deix, maaih fu'jueiv wuov deix nor, mbuo zoux nyei gong naaic mbuo haih zoux duqv ndongc haaix camv hnangv. Gauh camv naaic nor hoic zuqc mbuo fu'jueiv nor mbuo mv haih zoux aqv. Fai ndau wuov nyei วันเสาร์ วันอาทิตย์ mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc dingh yiem biauv, mbuo mv haih ndau wuov nyei mingh zoux gong. Mv deix naaiv i hmuangv haih dingc nyei gapv-jaaix yiem biauv. Gorngv ziangx ndaangc, caangh laangh ziangx ndaangc. Se gorngv ndaangc mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv nor, i hmuangv oix zuqc gorngv taux dingh hnoi maaih fu'jueiv nor hnangv haaix nor zoux, meih yiem biauv fai yie yiem biauv fai, ndau wuov yietc dauh zoux deix gong fai, oix zuqc jaax-nziouv caangh laangh. Mv zeiz liemh zeih benx cuotv daaih nor dangh mbuo caangh laangh mv hingh. Jaa-ndaangc ndau wuov, se gorngv ndau wuov mbuo oix longc fu'jueiv nyei ziangh hoc nor, mbuo yaac oix zuqc zoux gong, yietc dauh nyei gong yaac mv gaux nyanc nor hnangv haaix nor zoux. Oix zuqc dorh fu'jueiv mingh bun janx goux fai, cingv bun janx goux fai, mingh cingv mienh dorh cingv mienh goux fai, bun haaix dauh tengx dorh tengx mangc fai, jaax-nziouv caangh laangh dingc gapv-jaaix. Taux ziangh hoc mbuo buangh zuqc naaiv ninh hungh hec caangh laangh. Mv baac maaih deix naaic mbuo mv hnamv taux m'deix, aav dangh ndau wuov nyei fu'jueiv cuotv seix daaih nor, liemh zeih ndau wuov huaang aqv, huaang zaang zaang nyei. Meih yiem biauv, yie yiem biauv, maiv zeiz yie mv haih yiem, meih oix zuqc yiem. Daan ndau wuov gapv-jaaix mv doix nyei jauv zoux bun mbuo maaih fih nzaeng fih caengx. guv jienv box mengh cing nyei jauv, dongh haaix nyungc wuov mbuo eix duqv zuqc, mbuo eix mv zuqc wuov, box mengh gorngv cuotv daaih bun i hmuangv, bun mbuo hmuangv doic duqv hiuv. Liuz yaac nzunc baav yaac mbuox gong-ziouv duqv hiuv. Maaih deix mbuo mingh zoux gong nyei ziangh hoc mbuo jiex ndaangc mbuox ziangx gong-ziouv gorngv, yie weic yie maaih hmuangv doic, weic yie benx ndau wuov haaix nyungc haaix nyungc mienh liuz, yie zoux nyei gong naaic yie haih zoux duqv ndongc haaix camv hnangv, gauh camv naaic yie mv haih zoux mv duqv. Fai ndau wuov nyei leiz-baaix hnoi naaiv longc jienv haic bun yie weic buoqc zaangc nyei jauv. Yie ndongc haaix yie leiz-baaix hnoi naaic yie mv haih zoux overtime oc, yie mv haih zoux camv jiex ndaangc oc. Dongh wuov mbuo mingh tov gong nyei ziangh hoc wuov, gorngv mbuo jaax-nziouv caux gong-ziouv gorngv ziangx nor, taux ziangh hoc ninh dingc ziangh hoc bun mbuo mingh zoux gong wuov, mbuo haih mbuox ninh gorngv, gong-ziouv aac, yie mbuox jiex meih nyei gorngv, buoqc zaangc nyei jauv naaiv jienv haic bun yie. Leiz-baaix luoqc nor hnoi baav yie zoux duqv nyei, mv baac leiz-baaix cietv yie gengh mv haih zoux. Mbuo jaax-nziouv haih caux gong-ziouv gorngv ziangx mv deix waac. Liuz taux ziangh hoc ninh mv haih dorh daaih ndoh mbuo. Da'cietv nyungc mbenc ganh nyei hnyouv se mbenc, ndau wuov nyei mbenc ganh taux haih zoux dorngc. Haih zoux dorngc nyei jauv mbuo dauh dauh gengh haih zoux dorngc. Gong-ziouv yaac haih zoux dorngc mbuo, mbuo yaac haih zoux dorngc gong-ziouv. Taux zoux dorngc nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor liuc leiz. Mv zeiz gorngv ndau wuov nyei lorz jauv simv, lorz jauv biaux, nyungc baav nor mbuo zuqc haih liuc leiz. Gapv-jaaix caux gong nyei jauv mbuo ndau wuov buatc camv nyei, mv baac mbuo mv haih duqv gorngv muonc. Yietc norm dorngx mbuo zuotc, yietc norm dorngx gengh njaaux duqv ndau wuov, yie zuotc duqv camv gau se Cuotv I^yipv 18 zaang. Mbuo buatc ndau wuov nyei Mose nyei ong-daa maaih cong-mengh haic. Mbuo buatc Mose nyei ong-daa maaih cong-mengh. Ninh maaih nyei cong-mengh ninh yaac mv gem jienv ninh ganh longc. Ninh buatc ninh nyei laangh, Mose, Tin-Hungh bun yietc guanh I^saa^laa^en Mienh yiem lungh ndiev la'nyauv jiex nyei mienh, yiem lungh ndiev hnyouv ngaengc jiex nyei mienh, yietc guanh mienh se benx I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh gengh hnyouv ngaengc haic, yaac gengh mba'ngaqv haic, yaac gengh benx aqc duqv dorh aqc duqv njaaux haic nyei mienh. Tin-Hungh juix mv fingx mienh yietc zungv bun Mose benx ziouv dorh. Mose tengx ninh mbuo paaiv gaux sic mv nzang mv nziepv nyei. La'nyauv haic, mv dauh la'nyauv nyungc, mv dauh guaix nyungc, mv dauh guaix nyungc, gu'nyuoz ganh meih caux yie maaih sic, yie caux meih maaih sic, hmuangv doic yaac caux hmuangv doic maaih sic. Daaih ndorm-ndorm muonz-muonz nyei mingh nyauv Mose. Mose liemh maiv maaih qangx caux Tin-Hungh jiu tong haaix nyungc, liemh maiv maaih qangx liuc leiz haaix nyungc, kungx tengx baeqc fingx mienh ndau wuov nyei muangx ninh mbuo nyei sic, dunx ninh mbuo nyei sic hnangv. Nqa'haav Tin-Hungh bun cong-mengh Mose nyei ong-daa mingh buangh Mose, mingh fingv Mose, liuz yaac aengx bun yietc nyeic Mose hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix weic Mose ganh, aengx hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix weic ndau wuov nyei zoux bieiv nyei mienh, liuz hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix bun taux baeqc fingx mienh. Liuz aeqv, Mose zipv ninh nyei ong-daa nyei za'eix daaih, cingx daaih jiez gorn dingc gapv-jaaix. Ninh dingc daaih nyei gapv-jaaix bun ninh ganh, bun paaiv sic nyei mienh, bun ndau wuov I^saa^laa^en Mienh liuz aeqv, la'nyauv nyei jauv ndau wuov zoqc njiec, ninh haih duqv qangx liuc leiz ndau wuov nyei lingh wuonh nyei gong, ninh haih duqv qangx liuc leiz ninh nyei hmuangv doic. Nyungc-nyungc se yiem mbuo hnangv haaix nor haih dingc duqv horpc nyei gapv-jaaix. Gong-ziouv qiemx zuqc maaih horpc nyei gapv-jaaix. Gong-mienh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc maaih horpc nyei gapv-jaaix. Jangx jienv oc, maiv gunv mbuo lorz duqv haaix nyungc gong zoux, fai mbuo benx haaix yiemc gong-mienh, Ging-Sou oix mbuo Giduc mienh benx njang nyei dang caux nzaaih nyei nzauv. Maaih, meih mbuo mingh zoux gong, meih mbuo nyei zoux gong doic naaic, haaix dauh sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, meih mbuo juangc gong zoux lauh deix nor, hnamv daaih mbuo zieqv duqv orqc? Maaih dauh baav zieqv mv duqv fai? Mbuo horpc zuqc hungh hec nyei zieqv nyei aqv. Mbuo nyei zoux gong doic naaic, haaix dauh sienx, benx sienx Tin-Hungh mienh fai mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh, liemh zeih naaic mbuo mv gaengh hiuv lorqc. Mv baac mbuo yietv zoux gong lauh deix naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv aqv. Mv baac dauh baav mienh mv haih zieqv mv duqv. Ninh sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh mbuo zieqv mv duqv, weic zuqc ninh maiv hinc dongh wuov Tin-Hungh oix ninh hinc njang nyei dang. Liuz ninh horpc zuqc benx nzaaih nyei nzauv, ninh nyei nzauv yaac mv maaih nzaaih nyei mueiz. Nzaaih mv baac nzaaih ganh nyungc, mv zeiz nzaaih taux ndo wuov sienx fim nyei jauv, mv zeiz nzaaih taux lingh wuonh nyei jauv. Liuz mbuo liemh zieqv mv duqv. Caux yie zoux gong doic yiem wuov, wuov zinh ndaangc yie zoux gong ndo wuov nyei doic, meih yaac oix ndo wuov nyei zaangv hungh jaa nyei leiz, yie yaac oix zaangv hungh jaa nyei leiz. Taux ziangh hoc buangh doic naaic mbuo longc ndo wuov nyei caangh laangh nyei waac, longc waac ndo ndo nyei, meih yaac longc waac ndo ndo, yie yaac longc waac ndo ndo nyei, ndo wuov kungx hnangv nor caangh laangh hnangv. Mbuo liemh mv haih hiuv duqv gorngv haaix dauh caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh aeqv, liemh mv hiuv. Mv baac yiem yie zoux gong dorngx naaic, yie an jienv yie nyei Ging-Sou, an jienv yie nyei Ging-Sou yiem wuov, lungh ndorm mingh taux wuov, ndo wuov yie longc deix ziangh hoc doqc Ging-Sou ndaangc liuz yie zoux gong. Liuz yie nyei zoux gong doic ninh mbuo bieqc yie zoux gong nyei dorngx nor, ninh mbuo yietc nyungc ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo buatc yie an jienv Ging-Sou ga'hlen nor, ninh mbuo zieqv duqv gorngv yie benx sienx Tin-Hungh mienh. Cuotv liuz naaic mbuo ga'nziex mv gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc ninh mbuo maaih leiz hatc jienv mbuo. Mv baac mv gunv mbuo yiem haaix, caux zoux gong lauh deix nor, mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo dingc nyei gapv-jaaix naaic biux mengh gorngv mbuo nyei sienx fim yiem haaix. Se gorngv mbuo caux mienh zoux gong, mienh caux mbuo zoux gong lauh gau, mienh liemh yietc aav yaac zieqv mv duqv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo gengh piatv, piatv qangx benx njang nyei dang, piatv qangx benx nzaaih nyei nzauv mi'aqv. Singx Nzung Sou 37 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc. Ziouv Tin-Hungh zeix zingh nyeic bun mbuo dauh dauh mienh. Mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic. Mbuo maaih ziex nyungc banh zeic, maaih ziex nyungc talent, maaih ziex nyungc skills. Maaih deix dorh mbuo nyei zingh nyeic daaih ndo wuov nyei bouh mbuo ganh faaux, ndo wuov nyei hinc mbuo ganh nyei qaqv, hinc mbuo ganh nyei banh zeic, Tin-Hungh mv duqv zipv ceng haaix nyungc. Maaih mienh dorh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Mbuo ni, Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, bun daaih mbuo nyei banh zeic, mbuo longc bun mienh buatc Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Yietc nyungc mbuo haih zoux cuotv se yiem gong. Yiem gong naaiv hungh hec bun mienh buatc. Gorngv Seix Zaangc Sou 11 zaang da'9 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, mienh lunx mienh aah! Naaiv gorngv taux mbuo lunx zoux gong nyei wuov deix. Naaiv mbuo naaiv maaih camv yiemc mbuo dingh mv zoux gong aqv. Naaiv se gauh camv se tov juix njiec bun mienh lunx mienh. A'hneiv ih ndorm duqv buatc mienh lunx mienh. Gengh a'hneiv nyei, haaix zanc buatc mienh lunx mienh caux zoux leiz-baaix nor haiz a'hneiv nyei. Mienh lunx mienh aah! Yiem meih mbuo hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc gunv orn-lorqc. Corng longx oc. Mbuo caux jienv yie corng mv deix Ging-Sou longx nyei. Mbuo ndo wuov nyei aav lamh deix ziangx. Gunv orn-lorqc. Yiem meih lunx nyei hnoi-nyieqc bun meih nyei hnyouv njien-youh. Mbuo lunx nyei ziangh hoc gunv njien-youh orn-lorqc, gunv zoux njien-youh nyei jauv. Oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix hopv haaix nyungc hopv, oix mingh haaix mingh, oix zoux haaix nyungc zoux. Meih nyei hnyouv oix zoux nyei gunv zoux. Meih nyei m'zing buatc haaix nyungc nzueic gunv mingh mangc, gunv zoux. Mbuo nyei nzuih oix nyanc haaix nyungc gunv nyanc, mbuo nyei m'zing oix mangc haaix nyungc gunv mangc, mbuo nyei m'normh oix muangx haaix nyungc gunv muangx, mbuo nyei buoz oix zoux haaix nyungc gunv zoux, mbuo nyei zaux oix yangh haaix gunv yangh. Mbuo maaih nyei banh zeic zingh nyeic oix zoux haaix nyungc gunv zoux, ei hnyouv zoux, ei mbuo nyei eix zoux. Mv baac, mv zuqc mbuo mangc gaax, mv baac Ging-Sou gengh bun mbuo bungx nqoi. Gorngv taux freedom, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih actually full freedom to access mbuo nyei rights. Mv baac setv mueiz, but, mv baac oix zuqc hiuv duqv ziux meih zoux nyei naaiv deix yietc zungv sic Tin-Hungh oix siemv. Hniev gau bun mbuo. Dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc, meih oix nyanc haaix nyungc nyanc gunv nyanc, meih oix gorngv haaix nyungc gunv gorngv, Tin-Hungh maiv ndo wuov buang jienv mbuo nyei nzuih. Meih oix m'zing oix mangc haaix nyungc gunv mangc, Tin-Hungh maiv ndo wuov buang jienv mbuo nyei hmien. Meih oix dorh m'normh mingh muangx haaix nyungc gunv muangx, Tin-Hungh mv zotv jienv mbuo nyei m'normh. Meih nyei zaux henv yangh jauv nyei haih mingh duqv nyei, oix mingh haaix gunv mingh. Meih nyei buoz henv haih zoux duqv ziex nyungc gong, oix zoux haaix nyungc gunv zoux. Meih maaih cong-mengh maaih banh zeic, oix zoux haaix nyungc gunv zoux. Mv baac faix fim setv mueiz, mv baac yietc zungv meih zoux nyei, meih oix zuqc bun Tin-Hungh siemv, bun Tin-Hungh dingc. Dongh mbuo zoux nyei gong, oix zoux haaix nyungc gong gunv zoux duqv nyei. Mbuo oix pienx haaix nyungc pienx duqv nyei. Mbuo zoux waaic nyei jauv waaic zoux waaic duqv nyei. Mbuo zoux longx yaac zoux longx duqv nyei. Yietc zungv mv deix Tin-Hungh maiv donv mbuo, sueih mbuo ginv zoux. Liuz aeqv, hiuv duqv dingc gorngv setv mueiz daaih oix zuqc Tin-Hungh siemv. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, se maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex Tin-Hungh, henv haic, mbuoqc horngh haic. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien, yaac maiv zipv nyaanh hmuangx. Taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyaanh ndongc haaix camv, mbuo maiv haih ndo wuov nyei dorh haaix nyungc mingh nzuiz haaix dauh ndo wuov caengx sic mienh, ndo wuov lawyer ทนายความ tengx mbuo caengx mbuo nyei sic. Maiv maaih. Maiv maaih yietc dauh caengx sic nyei mienh haih dorh mbuo nyei sic mingh ndo wuov bun dunx caux Tin-Hungh. Tin-Hungh benx maanc hungh nyei Hungh, maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv. Taux ninh dunx mbuo nyei ziangh hoc, ninh za'gengh dunx duqv horpc haic. Ninh maiv mangc piex haaix dauh, ninh maiv mangc, ninh maiv gunv meih benx haaix dauh nyei dorn, haaix dauh nyei sieqv. Mv gunv yiem seix zaangc meih zoux haaix nyungc gong-mengh, meih benx hungh diex, meih benx hungh maac, meih benx president, meih benx haaix nyungc ndongc haaix hlo, yietc zungv meih naaic ninh zeix daaih. Mbuo naaic benx ninh nyei bou, benx ninh nyei nouh hnangv. Ninh yietv zorqv mbuo nyei qiex cuotv mbuo nyei maengc, mbuo ziang naaic daic wuov norm ziangh hoc. Ih zanc yietc zungv yiem lungh ndiev nyei mienh guai benx hungh diex, maaih ndo wuov nyei mengh dauh longx haic nyei mienh, Tin-Hungh yietv zorqv qiex cuotv ninh nyei maengc hnangv, ninh benx yietc dauh janx-daic mi'aqv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo, Tin-Hungh maiv mangc piex haaix dauh nyei hmien. Tin-Hungh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Tin-Hungh yaac maiv zipv nyaanh hmuangx. Hnangv naaic, maaih mienh ninh mbuo hnangv nor daux gaux, ninh mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc ninh mbuo dorngc jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo ndo wuov nyei mv kangv guaax goiv hnyouv. Liuz setv mueiz daaih dorngc sic hlo gau, liuz mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, se gorngv meih tengx yie zoux duqv yie nyei sic heng deix, meih tengx yie simv cuotv mv zuqc bieqc loh, meih tengx yie simv cuotv mv zuqc hungh jaa dingc nyei zuiz, meih tengx yie simv cuotv mv zuqc ndo wuov nyei buangh mv deix jauv nor, yie laengz sienx meih, yie laengz fungx yie nyei maengc gan meih. Piex gau Tin-Hungh mv fungc aqv. Longx gau Tin-Hungh mv fungc aqv. Meih ganh zoux nyei sic daaih mingh aapv Tin-Hungh zorc meih, mingh aapv Tin-Hungh tengx meih. Ndo wuov nyei mingh aapv Tin-Hungh zoux dongh wuov meih ganh horpc zuqc zoux nyei buonc. Mv nyungc naaiv gengh ba'laqc ndo wuov mv zingx, ba'laqc mv baengh yaac aax bun Tin-Hungh. Baac baac mingh zoux zuiz daaih, buatc jienv ngongh njang yiem wuov mingh, mingh guoqv njang, buatc jienv ndo wuov ngongh nqaiv dungz nqaiv yiem wuov ganh mingh mbaaz daaih liuz, mingh aapv Tin-Hungh tengx meih nzaaux. Maiv puix yaac maiv horpc yietc deix. Maaih mienh hnangv nor zoux bun Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Tin-Hungh yaac maiv zipv nyaanh hmuangx. Weic zuqc Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix dauh nyei nyaanh hmuangx. Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix dauh nyei hmien. Cuotv liuz Yesu nyei bu nziaamv nzaaux nzengc daaih nyei mienh puix duqv benx Tin-Hungh mangc mbuo hmien doix hmien nyei mienh hnangv. Hnangv naaic yietc zungv gong-ziouv caux gong-mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, setv mueiz daaih nyei waac bun mbuo. Zaah ganh nyei waac-naaic, zaah ganh nyei waac-naaic. Mv gunv mbuo benx gong-ziouv fai mbuo benx gong-mienh, se gorngv meih benx jienv gong-ziouv nor, taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnangv haaix nor funx meih zoux nyei gong? Se gorngv meih benx jienv gong-ziouv, meih maaih zinh maaih nyaanh cingv gong-mienh, aeqv, taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor funx mbuo zoux nyei gong? Se gorngv mbuo benx gong-mienh, bietv nyanc bietv hopv nyei mienh, mbuo zoux nyei gong naaiv, setv mueiz daaih mbuo buangh Tin-Hungh nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor funx mbuo zoux nyei gong? Tin-Hungh hnangv haaix nor funx mbuo ziangh nyei maengc? Tov Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih buo yiemc leiz mbuo zuqc gan. Mbuo zuqc gan gong-ziouv paaiv bun mbuo zoux nyei leiz. Mbuo zuqc gan hungh jaa dingh daaih bun baeqc fingx mienh zoux nyei leiz. Mbuo aengx oix zuqc gan Ging-Sou paaiv mbuo yangh, paaiv mbuo yiem nyei leiz. Hnangv nor mbuo zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc nyei daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv Ziouv korv-lienh yie mbuo, duqv Ziouv beu goux yie mbuo, duqv Ziouv beu torngv yie mbuo. Yiem dongh yie mbuo zoux dorngc maaih qangx yie mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, yie mbuo mv hiuv nyei leiz yie mbuo yaac zoux dorngc. Maaih deix yie mbuo hiuv, yie mbuo yaac mv haih souv mv jiex, yie mbuo yaac zoux dorngc. Maaih deix benx baac baac, maaih deix benx caux-bouc nyei yaac maaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo zipv siang-cong-mengh daaih, dongh dingh gong mingh wuov deix se longx haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih noic diev duqv zoux gong taux buangv hnyangx-jeiv duqv hitv kuonx. Dongh corc zoux jienv gong wuov deix, corc benx jienv gong-mienh wuov deix, oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx maaic jienv qaqv, maaic jienv gong wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo yiem horpc benx njang nyei dang, nzaaih nyei nzauv nyei gong-mienh. Mv gunv yie mbuo zipv haaix nyungc gong, yiem haaix nyungc gong, Tin-Hungh gorngv yie mbuo benx meih nyei bou hnangv. Tin-Hungh mv mangc haaix dauh nyei hmien. Setv mueiz ziangh hoc Tin-Hungh oix winh nzuonx bun yie mbuo gorqv-mienh zoux nyei buonc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, Ziouv ganh guangc bun yie mbuo, tengx yie mbuo nzang, tengx yie mbuo fingv daaih. Taux yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo mv zuqc Ziouv naaic waac yie mbuo daaih yie mbuo mv haih dau. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang mienh, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc nyei wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv longx henv faaux. Dongh ndortv sienx fim wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh mbuo aengx tipv ninh mbuo nyei sienx fim nyiemz daaih nangh daaih oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Njiec mbuo naaiv, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv maiv leih yie mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc caux yie mbuo dongh yiem. Tin-Hungh yaac oix beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz taux yie mbuo zoix buangh nyei ziangh hoc. Dengv Yesu nyei mbuox.